Atan yuli-d akked-neɣ Mukafiḥ Anṣar Iblis, ansuf yes-k, azul. Lɛeslama, azul, azul a Karim. Ansuf yes-k, azul keččini. Mais azul, est-ce que tefkeḍ lweɛd ur yi-tettkupiḍ ara, ur yi-tettṣubbuḍ ara, ur txeddmeḍ ara akken i txemmem ṣṣbeḥ-agi? Ṣṣbeḥ-agi Karim ak-iqqar, ma yeskiddib Ɛutman Lxamis, ur tugiḍ ad s-d-terreḍ tiririt, iṣubb-ik. C'est logique, même kečči d ayen ad txedmeḍ. Ay agawal. Dqiqa kan a Waɣzen. Ay agawal. Ṣber a Waɣzen, ṣber a Waɣzen. Qefzen, ɣran. Ṣber. Nniɣ-ak lɛibad ḥercen, ɣran, ẓran, ɛelmen i wacu i tettkupim, ldiɣ-d taktabt, nwiɣ ad s-d-ripundiɣ s tektabt, mačči nekki. Mais ur yi-yeǧǧi ara ad d-ɣreɣ. À ce point, teqqleḍ même kečči, txeddmeḍ-d les photos-ayi, ur tezmireḍ ara ad d-teldiḍ tiktabin. Yaxi zik teldiḍ-d tiktabin. Imi tɛelmeḍ tettmanipiliḍ lɛibad, teskiddibeḍ f lɛibad, teqqleḍ, oui, ldi-d Cerḥ Nnawawi. Tesɛiḍ Cerḥ Nnawawi? Sɛiɣ Cerḥ Nnawawi, sɛiɣ Ṣaḥiḥ Muslim. Ahan, atan tektabin, a pirate, vas-y. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Tzemreḍ ad d-terreḍ lhamic f lḥadit-ayi, tella yiwet la remarque deg Ṣaḥiḥ Muslim deg lhamic. Tzemreḍ ad d-terreḍ ɣur-s? Anta deg-s, vas-y. Ruḥ. Aql-i di Bab Rriḍa Lkabir. Ẓriɣ, ẓriɣ. Mačči Kitab Rriḍa, ruḥ Bab Rriḍa Lkabir, ruḥ. Acu hna d laḥadit, a pirate, mačči yiwen lḥadit-agi f ad nettɛeddi, ur ẓriɣ anta lxulaṣa. Ẓriɣ, ẓriɣ, mi Acu amezwaru-yagi anda s-tenna amek ad tsuṭḍeɣ d argaz bu cclaɣem, ulac lxulaṣa, neɣ tella lxulaṣa dagi? Ruḥ, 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 mačči question xulaṣa, xaṭi, ruḥ. Non, nekki d lḥadit-agi, Rriḍa Lkabir d wagi, nniɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ, atan. S lḥadit-nni, rnu. Atan. Parce que tella yiwet la remarque, tura hatan la suite, lḥadit, atan lḥadit yekfa dagi. Acu la remarque? Ṣaḥa. Maɛlic, maɛlic ad teǧǧeḍ l'écran akken i asen-t-id-ɣreɣ i lɛibad, après ad d-awiɣ la question. Ok, ṣaḥa. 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 Ad d-ifak. Ok. Ur sergig ara, ur sergig ara. Non, parce que atan wali, wali amek i yeṭṭef, atan. Axaṭer ad teɣli, alors ma yella ttergigiɣ, mačči xaṭer ugadeɣ-k a pirate. C'est parce que ɛelmeɣ, ɛelmeɣ, ɛelmeɣ. Acimi tessexdamem imeslayen-agi n tugdi, tugadeḍ, kečč ma d argaz, tixer-ik, dayen, ssuliɣ-k-id, atan, tenniḍ-iyi-d, tessutreḍ-iyi-d, tenniḍ-d ur tessexdameḍ ara tiktabin, teẓriḍ ssexdameɣ tiktabin, mais bon, ad k-dduɣ di lebɣi, atan. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Ṣaḥa. Ldi-yi-d deg le début lḥadit, ma maɛlic. Ruḥ. Ṣaḥ. Le début lḥadit, ha? Ẓriɣ am yella. Voilà. Rǧiɣ-k ad tban net. Atan akka i teɣreḍ. Aywa. Dayi, ay atmaten, lḥaǧa tamenzut, nɛlim s yiwet n temsalt, lḥadit-ayi ḥadit ṣaḥiḥ. Atan ihi. Yaxi. Ok, ṣaḥa, ǧǧi kan, ǧǧi. Nniɣ-ak, ǧǧi, efk-iyi 3 minutes neɣ 5 minutes au plafond. Ata. Imi yeḥrem Sahla d Aba Ḥudayfa, wwin-d aqcic, ṛebban-t. Wwin-d aqcic, ṛebban-t. Après, baɛd teḥrim tabanni, baɛd teḥrim tabanni, tusa-d Sahla bint Suhayl ɣer Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. D acu s-tenna? D acu s-tenna? إني أرى في وجه أبي حذيفة من دخول سالم وهو حليفه. Salim. Yeɛni tenna-yas, ẓriɣ am akken-nni Aba Ḥudayfa ur s-iɛǧib ara lḥal. Parce que mi yeḥrem Ṛebbi tabanni, iqqel ccɣel am akken-nni أجنبي عنها. Tenna-yas ur s-iɛǧib ara lḥal asmi ad d-ikcem Salim. D acu i s-yenna Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? أرضعيه. فقالت: وكيف أرضعه؟ Wayi su'al. Ur s-tenna ara ay agawad-ayi ur sɛiɣ ara ayefki akken i tettmanipuli lɛibad, yaxi. Lukan tenna-yas ur sɛiɣ ara ayefki, dayen, tfuk teqsiṭ. Mi tenna-yas: وكيف أرضعه وهو رجل كبير، yeɛni meqqer deg leɛmer. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: قد علمت أنه رجل كبير. زاد عمر في رواية. زاد عمرو في رواية حديثه: وكان قد شهد بدرا، وفي رواية ابن أبي عمر: فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ruḥ-iyi-d tura, imi s-tenna: قد أرضعته. Voilà. Xaṭi, mačči ta. Ih, d wayi. Tenna-yas: إني. قد أرضعته فذهب الذي في نفس أبي حذيفة. Lḥadit ifuk dayi. Dayini la nettḥawal ad nettemsalin ay atmaten. Awalan, tusa-d ɣur-s imi yeḥrem Rebbi ttabanni. Lḥaǧa i s-tenna, ur s-iɛǧib ara lḥal i Abi Ḥudayfa, yeɛni dalil ɛla lɣayra. Ur s-iɛǧib ara lḥal. Nettat truḥ ɣer Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Nekkni deg lislam, d leḥram ad teṭṭuciḍ afus n yiwet n tmeṭṭut ur telli ara min lmaḥarim-inek. Tamsalt i tdewwir f tteḥrim, f tteḥrim. U ad k-seqsiɣ tura ayagi, wa yeǧǧaweb, d acu الذي يؤثر عن التحريم؟ Est-ce que d lmaṣ-nni, neɣ iltiqam ttadi, neɣ d ayefki-nni? Ad tfeḍḍel ǧaweb-iyi-d ad nkemmel. Nekkini acu yessewhamen di tmacahut-agi, amek Muḥemmed, d tagi kan i yufa d tifrat, yenna-yas i tmeṭṭut, ruḥ suṭṭeḍ argaz bu cclaɣem. Yerna ahan teqqareḍ ass-agi, ahan teqqareḍ belli tuɣal-d ar ɣur-s, tenna-yas dayen ssuṭṭḍeɣ-t, yekkes wugur. Donc, nekkni acu, nekkni deg wacu i nufa ugur, amek Muḥemmed iferrun tilla, yessuter di tmeṭṭut-agi ad truḥ ad tessuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem armi tewhem. Armi tewhem. Tenna-yas, amek ara ssuṭṭḍeɣ argaz bu cclaɣem? Atan wacu i ɣ-iswehmen, ula d tameṭṭut-agi umi t-yenna, tewhem. Syin-a tuɣal ar tin akkenni turew-d, tesɛa mmi-s tessuṭṭuḍ-it, tessuṭṭeḍ-it, ad k-tt-sɛeddiɣ. Ma yella turew-d ṣṣeḥ, ma yella tesɛiḍ une référence i d-yennan belli tella tessuṭṭuḍ imi-nni tesɛa aqcic d amecṭuḥ tessuṭṭuḍ-it, tegla-d s wagi tessuṭṭeḍ-it, ad k-tt-sɛeddiɣ wicqa. Mais daɣen yeqqim wugur-nni, amek tessuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem? D wagi i d ugur-nneɣ, deg wagi i fayeg nettaḍsa, axaṭer limer d nekkini uɣur i d-truḥ Sahla-agi i d-yini ay agawa, atan wacu yellan, teẓriḍ liḥala-nneɣ, teẓriḍ axxam amek iga, argaz-agi atan aqrur-nni yuɣal meqqar. Ad s-iniɣ nekkini, ad s-iniɣ a Sahla, imi i d-tenniḍ, ruḥ ad am-fruɣ ugur, ruḥ ar ccɣel-im, d nekk ara iẓren Salim, d nekk ara iẓren Ḥudayfa, ad asen-mmeslayeɣ, yella wayen ad as-iniɣ i wagi, yella wayen ad as-iniɣ i wagi, kkseɣ-am ugur, ad am-fruɣ ugur, ruḥ ad truḥeḍ ar ccɣel-im. Axaṭer d Rasulullah. Netta, nekkni ad nettwehhim amek Rasulullah yenna-yas i tmeṭṭut, ssuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem armi tewhem. Atan wacu ɣ-yeǧǧan akk ad d-negger akk isteqsiyen, ad s-neqqar amek, acimi ur tt-yefri ara akken nniḍen. Yerna ziɣ, sel-iyi-d kan, sel-iyi-d kan. Yerna ziɣ ur teqqim ara dinna, ur teqqim ara di tmacahut-agi n Sahla, tefra dinna, رخصة لسالم, dɣa d ayenni. Non, yiwet si gar tilawin n Muḥemmed yuɣal tessexdam ayenni. Daɣen, ayagi daɣen isewhem-aneɣ, amek ur teqqim ara ar Salim-nni, ziɣ, Arǧa ad nfak, arǧa ad nfak rriwaya, arǧa ad nfak rriwaya. Arǧi-d a Karim, arǧi. Arǧi-d ur teǧǧiḍ ara ad hedreɣ. Ḥess tura, après hḍer ayen i k-yehwan. Ḥess-d bien. La question qui nous intéresse, keččini d ineslem, d aqbayli. Tu reconnais, tu as lu, est-ce que teɣriḍ, tɛeqleḍ, twalaḍ, tu es conscient de ce que tu viens de lire, tu reconnais que nnbi-inek, nnbi-inek, yenna-yas i tmeṭṭut, ssuṭṭeḍ s tebbucin argaz d ameqqran bu cclaɣem. Tu reconnais ça neɣ xaṭi? Est-ce que tzemrem ad ɣ-teǧǧem ad nkemmel? Est-ce que tzemrem ad ɣ-teǧǧem ad nkemmel? Amek i d-teldiḍ ad fehmen lɛibad? Répondez. C'est exactement ce que je viens de dire. Est-ce que c'est exactement ce que je viens de dire? Arǧi, arǧi ad kemmleɣ, xaṭi, c'est pas exactement. C'est ça, c'est pas exactement. Lukan tesleḍ, lukan agawa ad nɛawed. Neɣra-d akkit. Est-ce que tzemrem ad teǧǧem ad nehḍer? Ur tettaǧǧam ara ad nehḍer, c'est ça le problème. Yenna-yas i tmeṭṭut, c'est ça le problème. Mačči akken i yella uqerruy-ik. Ameqqran, bu cclaɣem, s tebbucin-im, tessuṭṭeḍ-it s tebbucin-im. Asɛu awal ay d kečč i t-id-yennan. A kečč parce que aqerruy-ik ixmej, d kečč i d-iqqaren annect-ayi. Aǧǧ ad nehḍer, ad nkemmel. Poser-as la question i ugawa, ɛelmeɣ ur d-ittṛipundi ara. Est-ce que ay agawa, الذي يؤثر في التحريم، التقام الثدي neɣ d llaban-nni ad ikecmen ɣer lkur n lɛebd-nni? Ad tfeḍḍel, ǧaweb-iyi. Ur ẓriɣ ara. Ǧaweb-iyi. Ur ẓriɣ ara, j'ai pas de réponse. Ur teẓriḍ ara. Ur teẓriḍ ara, il n'y a pas de réponse, ay atmaten. Vas-y, on avance, on avance, vas-y, ini-d. Sefhem-aneɣ-d keččini, kečč d amussnaw, sefhem-aneɣ-d. Nekkni aql-aɣ, nekkni isteqsiyen-nneɣ, a pirate. Nekkni isteqsiyen-nneɣ atan wwḍen-k-id. Tura, d keččini, la balle-nni, amek i qqaren s trumit, la balle, elle est dans ton camp. Sefhem-aneɣ-d, aql-aɣ tout win iqqaren iṛumyen ad ak-d-nsel. Sefhem-aneɣ-d. Nekk ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara. Nekk ur ssineɣ ara, kečč i yessnen a pirate. Kečč d ineslem, d ddin-inek, tessneḍ ddin-inek. Aql-aɣ anan yemdanen ad ak-d-sellen, sefhem-asen-d. Ur teqqim ara deg ugawa. Ad ak-d-sellen, d acḥal? 252 personnes. Vas-y, Ad k-d-sellen. Ttu-yi nekkini, ttu-yi nekkini, Agawa ur yessin ara, Agawa c'est un ignorant, ur yeɣra ara, si Lxucaybat akked Lxuṣaybat, akkagi. Donc, anef-as i Ugawa, efk-asen azal i les 250 personnes-agi yellan di srid. Ok, ihi ay atmaten, الذي يؤثر في التحريم هو اللبن. بغض النظر الطريقة i yekcem llaban-nni ɣer le corps n uqcic-nni neɣ ɣer le corps n umdan-nni. الذي يؤثر في التحريم هو اللبن. Mačči d التقام الثدي. Tayi d yiwet. Ddalil ay ineslem. Lḥaǧa tis snat, rǧu-k a Waɣzen, après kemmel-as. Lḥaǧa tis snat. Inna-d Ccerḥ Nnawawi li Ṣaḥiḥ Muslim, inna-d, wayi مختصة بسالم مولى أبي حذيفة. Lmeɛna-ines, mačči lḥadit-ayi ليس عاما بل مقيد، يعني مختص من الخصوص. Lukan kecmeɣ lɛam d lxuṣuṣ. Anda i d-wwiɣ annect-agi ay atmaten? Parce que tella yiwet l'aya n Lqur'an d acu i d-teqqar, tenna-d تتمة الرضاعة deg ɛamayen. Cuf d acu i d-nnan lɛulama min baynihim Ibn Kathir. Lǧumhur lɛulama d lfuqaha. Tuɣaleḍ ɣer lḥawlayn-nni daɣen-nni. A pirate, a pirate, tuɣaleḍ ɣer lḥawlayn-nni. Nniɣ-ak ad nettmeslay ɣef twaṭṭḍa n wergaz bu cclaɣem. Mačči d nekk i d-innan, tzemreḍ ad yi-d-terreḍ d ameqqran. Ur nettmeslay ara ɣef le sevrage, à quel moment ara yeḥbes llufan tawaṭṭḍa. Mačči ɣef win afag ad nettmeslay, ad nettmeslay ɣef twaṭṭḍa n wergaz a pirate, ttxil-k. Ɣef lḥadit-ayi. Mais tixer i lḥawlayn, tixer i lḥawlayn-nni, dayen, lḥawlayn-nni, on sait, le sevrage, c'est 2 ans. Aslem. Mais tixer, ur d-bder ara lḥawlayn-agi, ttu-t akk di lḥawlayn-agi, ttxil-k. Meslay ɣef rriḍaɛ lkabir, rriḍaɛ lkabir, a pirate, ur yettmeslay ara ɣef lḥawlayn n llufan. Pirate, a pirate, ṣafi tenwiḍ ur neẓra d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ. Nekkni neẓra d acu tebɣiḍ ad txedmeḍ. Aql-in deg Ccerḥ Ṣaḥiḥ Muslim, ur ttaggadet ara. Ur ttaggadet, aql-in Ccerḥ Ṣaḥiḥ Muslim. Err-iyi-d d ameqqran ad ẓren, err-iyi-d d ameqqran, ha. Ttḥessis, ttḥessis a pirate, ttḥessis a pirate bac ad k-d-nessefhem, ttḥessis. Non, non, ur yi-d-tessefhameḍ ara keččini. Ah, ṣaḥa, dqiqa, dqiqa, non, non, xaṭi. Ur teǧǧiḍ ara ad hedreɣ deg live-ik, eǧǧ lɛibad ad slen, eǧǧ lɛibad ad slen. Voilà, eh ben, refait. Ecḍeḥ, ecḍeḥ, ecḍeḥ. Ṣaḥa. Ata ay atmaten lḥadit. فقالت: إني قد أرضعته فذهب الذي في نفس أبي حذيفة. Aql-in, bon, bla ttaɛlim, taktabt dqiqa, ha? 307 la page. Ur bɣiɣ ara truḥ la page. Aql-in Ṣaḥiḥ Muslim bi Ccerḥ Nnawawi. Aql-in ay atmaten ad d-ɛawdeɣ. Ṣaḥiḥ Muslim bi Ccerḥ Nnawawi. Acḥal? 307. Ata lḥadit ad d-nɣreɣ direct ccerḥ-is, ɣriɣ-d lḥadit yaxi. Sel tura, sel tura, atay. واحتج الجمهور بقوله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Akka. وبالحديث الذي ذكره مسلم بعد هذا: إنما الرضاعة من المجاعة. Yeɛni asmi ur yezmir ara uqcic abesṭuḥ, siwa i yezmer ad isew ayefki kan, ur yezmir ara ad yečč. Wa yeqqaren lmajaɛa. وبأحاديث مشهورة، وحملوا حديث سهلة على أنه مختص بها وبسالم، مختص. وقد روى مسلم عن أم سلمة وسائر أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهن خالفن عائشة في هذا. Umbeɛd, inek قوله صلى الله عليه وسلم في هذا والله أعلم. قوله صلى الله عليه وسلم: أرضعيه. قال القاضي: لعلها حلبته ثم شربه من غير أن يمس ثدييها. Wa daɣen mačči d lqaḍi kan i t-id-innan, inna-t-id Ibn Ɛebd Lberr, nnan-t-id aṭas lɛulama: لم يلتقم ثديها، إنما teffi-yas-d ɣer lḥaǧa. Mačči d pirate i d-innan annect-a, ayagi ur teɣriḍ ara, Allah ɣaleb. Inna-t-id lqaḍi, inna-t-id Ibn Ɛebd Lberr, inna-t aṭas lɛulama i d-innan annect-a. وهذا الذي قاله القاضي حسن. ويحتمل، أرجو، أنه عفا عن مسه للحاجة، كما خص بالرضاعة مع الكبير، والله أعلم. Twalaḍ tura mačči d nekk i d-yudren laya-nni, aql-i deg ccerḥ Nawawi li Ṣaḥiḥ Muslim. Ibn Kathir faṣṣala fi l'amr, iḍker-d laqwal akk i d-ihedren f annect-nni, iḍker-d d acu d lkabir, suf n ɛamayen, imi s-d-nenna azgelli Karim, iqqar-ak lkabir fi l'islam. Tayi d tamsalt n rriḍaɛa. Ma tɛeddaḍ deg lfiṭam, lfiṭam, asma tseḥbes tameṭṭut, asma as-tekkes tuṭṭuṭ i uqcic, qqaren-as lfiṭam. Lfiṭam ɛamayen, ɛamayen, suf n ɛamayen, qqaren-as kabir. Awal ɣur-wen. Est-ce que tu as compris, wala stratégie-ines zeɛma? D les 260, acḥal, 280 personnes-agi ara imeyzen. Maɛlic, iga. Tura, ineslem aqbayli yettruḥu à la jurisprudence n l'islam sunni. Est-ce que nenna-yak-d belli deg l'islam sunni, riḍaɛat lkabir, qqaren-ak xdem-it? Non, ḥebsen-t. Ça veut dire kksen-t, riḍaɛat lkabir. Ur k-d-nenna ara belli l'islam sunni ak-yeqqar xedmet riḍaɛat lkabir. Deg lfuqaha-inek, akkit ayen ad txedmeḍ akka, akkit ayen ad d-theddreḍ akka, akkit, wakka akkit d lcarabiya-nni bac ad kksen riḍaɛat lkabir. Donc, l'islam sunni yekkes riḍaɛat lkabir. Par contre, neɣra-yak-d lḥadit-agi. Deg lḥadit-agi, est-ce que nnbi-inek de son vivant yenna-yas i tmeṭṭut, suṭṭeḍ s tebbucin-im argaz bu cclaɣem? Est-ce que yeṭṭeḍ, Ur sexdam ara les termes-agi, ur sexdam ara les termes-agi n imalay. Ur sexdam ara les termes-agi ifuḥan, kečč d afuḥan a Karim. Lɛibad mačči d ifuḥan, ur sexdam ara les termes-agi. Donc, ur ttruḥ ara le côté juridique. Ur sexdam ara les termes-agi. Anef-asen a Karim, anef-asen a Karim, ad sen-d-slen les 280 personnes. Anef-asen nefk awal i Waɣzen, ad nwali Waɣzen acu aɣ-d-yini. Bah oui, bah oui, Waɣzen, Waɣzen, ṣber cwiṭaḥ. Anef-as a Karim i Waɣzen ad d-yekfu. Donc, nekkni nehder f lḥadit. Akid ara d ameqqran a Waɣzen. Karim, ttxil-k a Karim, anef-as i Waɣzen, anef-as. Teskiddibeḍ, teskadbeḍ agawa i d-iɣran, teskadbeḍ ineslem i d-iɣran. Anef-as a Karim i Waɣzen ad d-yemmeslay. Teskadbeḍ-ten i snin. Parce que ssebḍeɛt-d lḥaǧa ulac-it deg lḥadit-nni a Karim, d ayt, akked lḥadit-nni d anaf ma yella wanect. Vas-y a Waɣzen, atan ɣur-k 3 minutes, meslay. Mi k-d-iseqsa ineslem, yenna-k-d ineslem, ma alladhi yurdiɛ. Est-ce que d lḥalib-nni neɣ d lmass-nni i yellan akken? Tenniḍ-as ur ɛlimeɣ ara. Lḥadit n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu i d-yenna? La, qala Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu, aql-aɣ, ṣber kan, ad nesfeḍ la cam bac ad d-tbin bien. Brouillard. Aywa. Ata d ayef ttḥarim, lḥadit f ttḥarim. Siɣ, voilà. Bon. Ata d, قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء. Est-ce que ma teṭṭacit yuftiq الأمعاء؟ Tsemma ma d yili le contact yella فتق الأمعاء. Ana ya gawa, répondez. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ad nesteqsi les 285 personnes après. يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء. Donc, Muḥemmed, asmi akken i s-yenna i Sahla, suṭṭeḍ-it, ur yeẓri ara ayagi. Ma amek i yeẓra ara? Wa d Ṛṛasul i t-id-yennan, amek ur t-yeẓra ara? Mais atan yenna-d ayagi, arǧu tura, atan teqqareḍ yenna-d ayagi. Wali, sli-d, teqqareḍ yenna-d ayagi. D'accord, yenna-d ayagi. I wayagi s-yenna i tmeṭṭut, suṭṭeḍ argaz bu cclaɣem, yenna-t-id neɣ ur t-id-yenna ara? Ṣaḥ, la question, c'est pas ça. Si, c'est ça. C'est ça. Yenna-d snat leḥwayeǧ. Yenna-d snat leḥwayeǧ. Ak-d répond, ak-d poser la question, écoute-moi. La question, c'est simple. D acu i yettḥerrimen? Est-ce que c'est le contact-nni ad teṭṭacit, neɣ d ayefki-nni? C'est ça la question. Atan yeqqar pirate d ayefki-nni. Mačči d pirate i d-yennan, d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yennan. Ih, nniɣ-ak belli yenna-d pirate, ibeggen-it-id pirate s uberkan ɣef ucebḥan, belli d amcaḥ uyefki. Ma tura dayi, teḥrim-nni, teḥrim-nni illa s uyefki-nni. I kečč amek i d-tesbedɛeḍ le contact, belli 100% illa le contact? Xaṭer wali acu yuran dagi, yak yeqqar dagi, nekk sɛiɣ acu d-ɣriɣ dagi, wali. Fa arḍaɛathu, wali, sli-d, han teɣriḍ-d. Keččini han teɣriḍ-d, ula d nekkini ɣriɣ-d, fa arḍaɛathu xamsa riḍaɛatin, fa kana bimanzilati waladiha min arriḍaɛa. Ok? S'il te plaît, s'il te plaît, rid ameqqran. Rid ameqqran. Deg leɛnaya-k. Rida Meqqran ad nesfeɛ. Tura kečč ahan ad d-teqqareḍ, nekk ad d-qqareɣ. Donc, i dqiqa, Rida Meqqran. Ad neqqar i sin. Lḥadit-agi. لا يحرم من الرضاعة إلا ما فتق الأمعاء. Lukan, aṣber, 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 aṣber dqiqa. Lukan d le contact i yettḥerrimen, le contact i yettḥerrimen, le contact-nni i yettḥerrimen. I d-iqqar ara, لا يحرم إلا ما فتق الأمعاء. Izmer, ṣafi, izmer le contact-nni ad iḥerrem. Dayi tura, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, atan yuder-d rriḍaɛa, yuder-d rriḍaɛa dayi. Est-ce que 100% d le contact? Keččini teqqareḍ-d belli rriḍaɛa deg lḥadit n Sahla, 100% illa le contact. Nekki di lḥadit n Sahla, wali di lḥadit n Sahla, ama d nekkini, sel-iyi-d tura, di lḥadit n Sahla, ayagi akk i d-teqqareḍ keččini, ulac-it, ok? Acu yellan di lḥadit n Sahla? Wali, sel-iyi-d, wakken ur tenneḍ ara, ur ntezzi ara. D acu yellan di lḥadit n Sahla? Yella belli yenna-yas Muḥemmed i tmeṭṭut, ruḥ ssuṭṭeḍ, tenna-yas-d, amek ara ssuṭṭḍeɣ argaz bu cclaɣem? Akka, ger ma dagi, swaswa. Sina Muḥemmed yenna-yas, فقال النبي: ارضعيه. فأرضعته خمس رضعات. Atan wanida yura dagi, akka i d-qqareɣ syagi, anda akken yella tura winna. Rju kan, tagi ad nuɣal ɣur-s ar deqqal akkin. Donc, atan. فأرضعته خمس رضعات فكان بمنزلة ولدها من الرضاعة. U d ayagi akk i d-ḥkuɣ keččini, di tmacahut-agi n Sahla, di lḥadit ṣaḥiḥ ulac-it. Illa même lḥadit ṣaḥiḥ anida Dayen, dayen, rriḍaɛa, teqqareḍ-d kečči nasab tala rriḍaɛa 100% yili le contact. Tagi nekk i d-sfehmeɣ deg ṣṣbeḥ. Illa même lḥadit ṣaḥiḥ, قالت: وكيف أرضعه وهو رجل كبير؟ إيه. فتبسم، تبسم، yeḍsa-tt-id. A Karim, a Karim, a Karim. A Karim, a Karim, ḥess-iyi-d bien tura, tura d annect-a ayen yellan deg nnuṣuṣ. Akka, ḥess-d tura, tura ad nessali lmustawa, ad nehder entre un athée et un croyant. Karim, on va parler entre un athée et un croyant. A Karim, ماذا يمنع لك الرضاعة الكبير kečč? Timɣer-id kan ay agawa, s'il te plaît. Karim neɣ agawa, win yebɣan zi, win ad répondre. ماذا يمنع الرضاعة الكبير عندك كملحد؟ Ad iwali dagi. Ala. Ṣber a waɣzen cwiṭ, ṣber a waɣzen, neɣ ad ak-yuɣal akked urrif. Ṣber, hata. Alors. أرضعيه وهو رجل كبير، فتبسم رسول، قالت: وكيف أرضعه وهو رجل كبير؟ فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: قد علمت أنه رجل كبير. وزاد عمر في حديثه، ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, dagi, شوف، قالت: وكيف أرضعه؟ Ini-as, أرضعه, ini-as, comment je vais l'allaiter, c'est un grand homme. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: قد علمت. Ça veut dire, ssuṭṭeḍ-it s tebbucin-im. Exactement. Ɛelmeɣ belli d ameqqran. Anda la sayid, anda la s lehdur ay d-tewwiḍ akka, awi-tt-id. Hna akken i d-neqqar dagi, d keččini i d-yewwin ayen nniḍen, en dehors n lḥadit-agi, en dehors n rriwaya-agi. D kečč i d-yewwin en dehors n rriwaya-agi ayen nniḍen. Nekni attan rriwaya. Dagi ini-as lḥila, ini-as ssuṭṭeḍ-it. Maɛlic, maɛlic ad d-hedreɣ dqiqa, ay agawa, maɛlic ad fehmen lɛibad. Wali kečč akked waɣzen. Ssuṭṭeḍ-it. Ih, dqiqa Karim. Anef-as a Karim, anef-as a Karim. Daya ay atmaten, daya ay atmaten, لماذا تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لأنه كيفية الرضاعة. كيفية الرضاعة. Tsemma lmeɛna-ines iqsed-as-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mačči d الالتقام الثدي. Mačči d nekk i d-yennan annect-a, ruḥ ad teɣrem annect-a ay atmaten, كتاب التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد للإمام ابن عبد البر. D acu d-yenna ay atmaten? هكذا إرضاع الكبير كما ذكر. يحلب له اللبن ويسقاه. وأما أن تلتقمه المرأة ثدييها كما تصنع بالطفل فلا، لأن ذلك لا يحل عند جماعة العلماء. Mačči d nekk i d-yennan annect-a, d Ibn Ɛebd Lbarr ay atmaten, deg tektabt-is i yekteb, isem-is التمهيد لما في الموطأ من المعاني والأسانيد. Yenna-yak: وقد أجمع فقهاء الأمصار على التحريم بما يشربه الغلام الرضيع من لبن المرأة وإن لم يمصه من ثديها. انتهى كلام ابن عبد. Maɛlic, agawa, dqiqa. Azul fell-awen. Annect-agi ad ken-d-fkeɣ la référence anda tettafem ay atmaten. Arju ad nesteqsi ma yella yekfa pirate. Ih, arju tura ad fakeɣ. Dqiqa. Dqiqa, anda i yella akken, oh là là. Terwel-iyi la page. Terwel-iyi la page. Lmuhim, tura ddreɣ la page, bɣiɣ ad ken-d-fkeɣ la référence. C'est pour ça i bɣiɣ ad qqleɣ la page, parce que ɣriɣ d acu i d-yenna Ibn Abd el-Barr. Wali a pirate, en attendant ad nadiḍ, tufiḍ-tt-id? Tufiḍ la page-inek? Xaṭi, mazal. Ihi, efk-as 2 minutes i gma-tneɣ i d-yulin yid-neɣ, keččini nadi-d, ayagi ad tettnadiḍ akkagi. Azul fell-awen, azul ay Agawa. Azul a Dendis, ansuf yes-k. Azul, yan i wen-d-isellen daɣen, azul fell-awen. Ad nekcem kan ɣer Google, ad nekteb ma meɛna l'irḍaɛ, parce que yura-d deg lḥadit, arḍiɛih, d acu i d l'irḍaɛ deg taɛrabt, parce que widak d aɛraben, ttmeslayen taɛrabt. Irḍaɛ, yenna-k إعطاء الثدي ليمصه. Ad nekcem. تعريف وشرح ومعنى إرضاع بالعربي في معجم اللغة العربية. Ad nekcem. Ad nẓer d acu i d l'irḍaɛ, ad nruḥ ɣer lluɣa tura. تعريف ومعنى معجم عربي، إرضاع، هذه. إرضاع طفل إعطاؤه الثدي ليمصه. الطفل وينا، وينا ضد الطفل وينا. دقيقة. زجاجة الإرضاع، زجاجة الإرضاع، إنك زجاجة على فمها حلمة. Donc, ilaq ad yili un téton bac ad yili l'irḍaɛ. Ilaq ad tesɛuḍ téton, même si deg tqerɛet, même si deg tqerɛet-nni, إنك على فمها حلمة. مثقوبة، d acu i d lḥalama? C'est un téton. D ixef-nni. Donc, Rrasul ifra-tt lwaḥid d winna, inna-yas arḍiɛih, l'irḍaɛ i yellan tura, est-ce que yettḥerrim uyefki neɣ ur yettḥerrim ara, on s'en fout. L'essentiel, l'acte-nni, inna-yas suṭṭeḍ-it, bac anda ad yeṭṭeḍ, ad yeṭṭeḍ deg idmaren n tmeṭṭut, deg ixfiwen-nni. Je mettais sur ça, ad d taɛrabt, tayi d lluɣa s wacu ihedder. Allez. Ad k-d-sṭer alamma d akessar daɣen, ad k-d-sṭer alamma d akessar daɣen, ulac akk l'irḍaɛ, zeɛma s tekket lḥalib, awal, anda akk i yella l'irḍaɛ, yenna-yak إعطاؤه الثدي. Ad yeṭṭef hati, ad yeṭṭef deg thadi. Hadi. Ad yeṭṭef deg thadi. Toujours ikeččem-d thadi d lḥalama. Toujours le téton. Toujours ad d-iddu dinna. Ad truḥ akk, akk, akk. Même le champ lexical, l'irḍaɛ deg taɛrabt, ẓer amek i s-qqaren s taɛrabt, le champ lexical. Ẓer amek i s-qqaren s taɛrabt, akkay, xilla leḥwayeǧ i yellan, l'irḍaɛ akked lḥalama. Mu tekcim ara lḥalama deg uqemmuc, deg mi terras, mačči d win i d l'irḍaɛ. Donc, tuẓẓya-nni ɣer lkas neɣ ulac-itt. Le fait que illa l'acte l'irḍaɛ hadi. Ad nekcem, tebɛet ad nekcem daɣen ar lien nniḍen, ad nruḥ ad nekcem ar lien. Bɣiɣ kra, ur nebɣi kra, ad jemɛeɣ, ad jemɛeɣ tamguḥelt-inek, zdat les clashs. Arju kan, ṣber kan, tura ṣber, aseqsi kan. Winna bismik, Edendis. S'il vous plaît, les micros-nwen, s'il vous plaît, les micros-nwen, s'il vous plaît. Akken akk tellam, ad s-d-nsel i yiwen ccix Lazhar. Ok? Ama d nekk, ama d kenwi, sina ad d-nini. Waɣzen, atan wawal ɣur-k. Ṣaḥit. Awalen, aql nebdu deg yiwet n tneqqiṭ f ccix ay d-tewwiḍ akka. ما هو دليلك f ayen i d-yenna belli atan iṣeḥḥa wayi, parce que كل يؤخذ منه ويرد. Umbeɛd la question-inu tis snat asma d-répondit, ماذا يحرم إرضاع الكبير, amɣar n 90 sna, ad terḍeɛ taqcict n 25 sna في إلحادك. تفضل. Snat les questions. D wagi d asteqsi. ماذا يمنع ذلك؟ Nniɣ-as i pirate, nekkin ur ɣriɣ ara, ur ẓriɣ ara, 273 personnes. 273 personnes, ki d aqbayli, tixriya. Nekkin ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara. Nekkin ayen s wacu ttamneɣ ur yettmeslay ara. Ayen s wacu ttamneɣ, Rebbi s wacu ttamneɣ, Rebbi s wacu ttamneɣ ur d-iceggeɛ ara taktabt. Mu tessineḍ ara, mu tessineḍ ara, nbelleɛ live, nruḥ. Ruḥ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ. Ur tessineḍ ara? Ruḥ ad truḥeḍ, mačči ur ssineɣ ara, ruḥ ad truḥeḍ. Awa, ssneɣ xir-ik, ssneɣ xir tamussni, ssneɣ xir-ik, ruḥ ad truḥeḍ. D aya, anef-as i pirate. Ruḥ ad truḥeḍ. Tamussni, ssneɣ xir-ik, ssneɣ ddunit xir-ik, ssneɣ ddunit xir-ik, ssneɣ tineslemt xir-ik. Ṣaḥit. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ, ruḥ ad truḥeḍ. Aya, tura nehder tamussni. ماذا يمنع إرضاع الصغير في إلحادك؟ تفضل. Ak-qqareɣ dagi, wali, فبذلك كانت عائشة رضي الله عنها تأمر بنات أخواتها. كانت ترضع الكبير. تفضل، ماذا يمنع ذلك؟ عائشة، لعنها الله، تأمر بنات أخواتها وبنات أخواتها nniḍen، أن يرضعن من أحبت عائشة أن يراها ويدخل عليها. أمام الكبار، أرضعت كاع قريش، ما المانع في ذلك في إلحادك؟ تفضل. ماذا يقبح ذلك في إلحادك؟ تفضل. Wa nekkini ur zmireɣ ara, ṣṣut n tmeṭṭut i yirgazen. ما المانع؟ Ẓriɣ belli kunwi limer mačči d lislam ad trekbem tiyemmatin-nwen, acu ad ak-iniɣ, nekkini ur sɛiɣ ara taktabt, ur sɛiɣ ara taktabt i yi-d, ur sɛiɣ ara taktabt, ur sɛiɣ ara taktabt i yi-d-yennan ur ttqerrib ara ɣer yemma-k. Ur ttqerrib ara ɣer yemma, xaṭer d yemma, nettat i yi-iṛebban, ulamek, ula dans les gènes, ula dans les gènes, sel-iyi-d, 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 testeqsaḍ-iyi, han testeqsaḍ-iyi, ad d-rreɣ tiririt i useqsi-inek. Nekkini d aqbayli, tṛebba-yi-d yemma s teqbaylit, gzem amikru-inek neɣ ad k-ṣubbeɣ, voilà. Tṛebba-yi-d yemma s teqbaylit, iṛebba-yi-d baba s teqbaylit, mačči s layat Lqur'an, neɣ layat lqur'aniya, neɣ linjiliya, neɣ ṭuratiya, neɣ ulac, s teqbaylit kan, yerna ur tesɛiḍ acu, l'envie i sɛiɣ ɣer yemma, neɣ ɣer weltma, neɣ ɣer yelli, neɣ ɣer xalti, neɣ ɣer nanna, neɣ ur sɛiɣ ara. Ok? Acu keččini, acu keččini, rǧu tura ad k-d-iniɣ imi ẓriɣ acu yellan, ssneɣ tineslemt. Ad tṣubbeḍ, ad tṣubbeḍ, ma yella tebɣiḍ ad turareḍ, tebɣiḍ ad tṣubbeḍ, ruḥ ad tṣubbeḍ. Ok? Faut continuer, continuer plus loin. Bah oui, bah oui, mais par contre, keččini a waɣzen, limer mačči d lislam. Ur nesɛi ara même les envies i yessi-s n xwalti-nneɣ. Exactement. Quand on a grandi, on avait un problème. Ccɣel nettwala kra. De toute façon, ma tfakem kan i d-nfuk. Ccɣel par rapport ar tneslemt, ɣleq amikru-inek kan. Ɣleq amikru-inek, ur nhedder ara deg sin. Poser-d la question, ɣleq ddin Rebbi amikru-inek tselleḍ. Poser-d une question. Donc, est-ce que nekkni, s Leqbayel, la logique, il y a des gens qui manifestaient un dégoût, imi ara wali yiwen yuɣ yelli-s xalti-s, neɣ yelli-s ɛemmi-s. Est-ce que il y a le dégoût-nni? Beaucoup de Kabyles manifestent ce dégoût-là. Par contre, ma truḥeḍ ad tneslemt, d lḥalal. Allah iḥell-itt. Au final, imi ara nruḥ ad nẓer, nufa-d belli ur nessin ara annect-agi, puisque la science, apparemment, tekkes-aɣ la science. Mi nruḥ nẓer d acu d les conséquences n wannect-agi, c'est un mariage consanguin. Diri-t. D'ailleurs, dans certaines familles de la Kabylie, ffɣen-d aṭas, ça va pas. À cause de ça. Ffɣen-d aṭas i ihelken à cause de ça. Par contre, Allah iḥell-it. Par contre, naturellement, bla tamusni, bla. Yiwen ma yeɛlem, il y a un dégoût, il y a un dégoût. Tu vois, il y a plusieurs nekkini, de mes cousines, ad d-iruḥ yiwen yid-s xalti-s ad tt-id-ixḍeb, neɣ il lui l'a demandé, ad k-teqqar, mais c'est pas possible. Wagi ḥesbeɣ-t am gma. Je ne peux pas. Ça n'a aucun sens. Je ne sais pas pourquoi. Mais au final, ad nruḥ ad nẓer deg tneslemt ḥalal. Kunwi theddrem f tyemmatin. Theddreḍ f tyemmatin. Awal a Karim, maɛlic ad d-iniɣ awal. Incroyable. Surfet-iyi kan, ṣber kan ay dan. Wali, pirate, pirate, ad k-ṣubbeɣ, ad d-saliɣ waɣzen. Ad waliɣ, est-ce que yesɛa tirugza weḥd-s. Pirate, ad k-id-saliɣ umbeɛd, acu ad waliɣ waɣzen. Est-ce que waɣzen yebɣa résister, ad yeqqim weḥd-s gar-aneɣ, neɣ ur yessawaḍ ara? Ɛṭik ṣṣaḥa, ya Gawa. Waɣzen, donc, amikru-inek. Donc, amikru-inek ad yeɣleq, tu dois respecter, mačči d anehna ad tnehniḍ dagi. Ɣleq amikru-inek s nnuba-inek, ok? Eden. Merci a Gawa. Beɛka ad d-iniɣ, tellement imselmi iteddu s la loi de Dieu, ayen i s-d-icerreɛ, yesɛa ttecriɛat. Donc, d'après toutes les civilisations i iɛeddan, ulac akk la loi, neɣ un empereur, neɣ un impérateur akka, ad k-yinin leḥram ad taɣem tiyemmatin-nwen, neɣ yessetmaten-nwent. Donc, akken i s-qqaren yakan, c'est naturel, lɛebd ur yettrapproche ara, génétiquement ur yettrapproche ara ɣer lɛibad i t-iqerben sexuellement. Donc, certaines époques, yella lweqt anida Rebbi iḥellel ad ttemyejwajen uyar-asen. Aqcic d weltma-s ad myejwajen. L'histoire islamique traconte-d belli dderya n Adem d Ḥewwa myejwajen uyar-asen, Qabil, Habil, isem-isen akk tura widak-nni, myejwajen uyar-asen. Donc, lukan ass-a i waɣzen neɣ ineslem aqbayli, tella laya ad s-d-ini i waɣzen d leḥlal ad tjewjet d yemma-k. Normalement, waɣzen ad yezweǧ d yemma-s. Ulac d acu ad t-iḥebsen, parce que netta iteddu s la parole de Dieu. Lukan Rebbi yuṭurizi s laya, ad s-yini d leḥlal ad tenkeḥ d yemma-k, j'espère, Je pense, waɣzen ad yezweǧ d yemma-s, jamais ad yesɛu uɣilif deg wannect-a, parce que teḍra deg l'histoire, i wacu i yettamen waɣzen, anida dderya n Ḥewwa d Adem, mi zwaǧen uyar-asen. Donc, ulac lḥaǧa-nni deg l'islam i ten-iḥebbsen. Iḥebbes-iten juste que des paroles, d lprofet i sen-d-yennan d leḥlal neɣ d leḥram. Donc, d ass-a d azekka, lukan tella l'aya, anda mi zwaǧen d yessetma-tsen, waɣzen ilaq izweǧ d uletma-s. Donc, nekkini, autant que ur ttamneɣ s l'islam, ulac d acu ay yi-pusin ad zewǧeɣ d uletma, ulac d acu ay yi-menɛen ad zewǧeɣ d uletma. Donc, ur tkeččem ara akk aqerruy-iw d acu ay yi-ḥebsen ad zewǧeɣ d uletma. Tanemmirt-ik ay Agawa. Tanemmirt a Aiden. Yuli-d yid-neɣ Uferciḍ, azul ay Aferciḍ. Azul kunwi, azul fell-awen. Acu kan, ma tselleḍ akken iselmen heddren ɣef tteḥsin u tteqbiḥ, mais vraiment tebɣa ad d-teḍseḍ. Axaṭer, lukan d lebɣi, le terme-agi n tteḥsin u tteqbiḥ ur t-sɛin ara akk deg dictionnaire-nsen neɣ deg vocabulaire-nsen. Acimi? Sɛan leḥram, sɛan leḥlal d leḥram, d ay sɛan. Awal-agi, yerna, akka twehmeḍ, ma k-yinin amek ara tḥesneḍ, amek ara tqebḥeḍ lḥaǧa. D acu ara k-yeǧǧen keččini ur terḍaɛeḍ ara, amek i d-tenniḍ belli lḥaǧa-nni d lhan neɣ diri-tt. Ok. Tura d acu ay yeswehmen? Muḥemmed yenna-yas i tmeṭṭut suṭṭeḍ. Maca ma nɛawed akk acu d-tennam, tennam-d akk laḥadit-nni i d-nnan. Après كانت عائشة ترضع من أحبت أن يدخل عليها. Ɛica tella tessuṭṭuḍ, neɣ تؤمر أخواتها أو أخوات أبناء، neɣ yessi-s n gma-s ad ssuṭṭḍent wid i tebɣa ad kecment ar ɣur-s. Après, acu xedment, acu texdem Umm Salama? Tenna-yas ana, yenna-yas deg, Umm Salama tenna-yas, ur qebbleɣ ara ad d-ikcem ar ɣur-i الغلام الأيفع بهذه الرضاعة. من أين أتت أم سلمة بالأخلاق-agi? Ansi d-tewwi Umm Salama s laxlaq-agi? Axaṭer Umm Salama عارضت عائشة. Ɛica tekcem-d irgazen i wakken ad ṭṭḍen, acu Umm Salama عارضت هذا الفعل. من أين لأم سلمة هذا التقبيح؟ Ma tzemrem ad ɣ-d-répondim f ccɣel-agi. أم سلمة عارضت فعل عائشة وفعل رسول الله وفعل أم سهلة yessuṭṭḍen argaz-agi bu cclaɣem. Sfehmet-aɣ-d amek Umm Salama عارضت ccɣel-agi, axaṭer ass-agi ad tspozem des questions, vraiment, c'est incroyable. Sfehmet-aɣ-d acimi Umm Salama ur tebɣi ara ad tekcem irgazen s twaṭṭḍa-agi, acu Ɛica tessekcam-d. Muḥemmed yenna-yas i tmeṭṭut ssuṭṭeḍ. Ma yella d pirate mi d-yuɣal, ad as-iniɣ ad aɣ-d-iɣer di même lmaṣdar-nni i d-iɣra tura, ad d-ikemmel ad d-iɣer, ur d-iqqar ara nefs kan le paragraphe, après ad yeḥbes. Nettraǧu ad d-yuɣal pirate i wakken ad nkemmel akkid-s. Atan wawal ar ɣur-k, a Waɣzen, ma tzemreḍ ad d-répondiḍ, لماذا أم سلمة عارضت عائشة di lfiɛl-agi? Ad zemreɣ ad d-mmeslayeɣ, c'est bon, tfukem? Répondi-d, mačči ad tmeslayeḍ, répondi-d ɣef ccɣel-agi, vas-y. Ih, akken i d-mmeslay, ma d-mmeslayeɣ. Ad d-nebdu kan deg wawal mi s-poser la question. Yenna-yak nekki d aqbayli, yenna-yak lmaniɛ n dagla-w, nekki luleɣ deg tfamilt d taqbaylit, trebba-yi-d yemma s teqbaylit. Ma yella d taqbaylit i d lmaniɛ, aferciḍ, aferciḍ, thedrem-d akkit, lɛibad ttḥessisen-d, mačči Ihḍer-d ugawa, j'ai posé une petite question. Tu me laisses parler, mi nekki susmeɣ, belɛeɣ lmayk-iw fukeɣ. Ay gawa, susmeɣ, belɛeɣ lmayk-is ay ǧad hḍer, ṣaḥit, sayid la justice, ṣaḥ. Yenna-d, agawa, yenna-d lmaniɛ n dagla-w nekki, yemma trebba-yi-d s teqbaylit. Trebba-yi-d s teqbaylit d aqbayli. Ṣafi lmaniɛ d taqbaylit. Ṣafi yezmer ad izuji Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, parce que mačči d aqbayli, ur yesɛi ara lmaniɛ-nni i yesɛa ugawa. En plus, tayi waḥda. Tis snat, ma yella lmaniɛ d nnasab, u nnasab nisbi, mačči lɛibad akked Leqbayel. Widak i izedɣen deg la Kabylie d Leqbayel. Sisma li waytin i yesɛa ara lmaniɛ-nni. Ida intafa lmaniɛ, ad teqqel normal, ur tezmireḍ ad tzujiḍ. Akka? Umbeɛd, iden i d-yusan, inṭeq-d qbel s Karim, yenna-yak, yelli-s xalti-s, yelli-s win izewǧen, yelli-s xalti-s, l'inceste prouvé scientifiquement. Devant 295 personnes, je te défie d'avoir un consensus scientifique f annect-a. Waḥda. Marki-tt ɣur-k, Karim. Je te défie, hein. نتحداك. D'avoir un consensus scientifique f annect-a. I d-yennan belli yelli-s xalti-k tettkri des maladies. Tayi tis snat, agawa n répond. Ma yella iden imarki Homo sapien, ihedder f rriḍaɛ lkabir, deg lbayu marki Homo sapien. Tout d'abord, laqad tfehmemt yiwet iden, lqissa-nni n زواج البطن الأول بالبطن الثاني, i d-iwwi Ibn Kathir deg البداية والنهاية, إسرائيليات. والحكم الإسرائيليات لا تصدق ولا تكذب. إذن لا يمكنك إلزام المسلم بإسرائيليات. I Muḥemmed, acu d-yenna f tmacahut-agi? Amek? Est-ce que Muḥemmed yeskadeb-itt tmacahut-agi n Adem akked Ḥewwa? Anita tamacahut? Isṛailiyat, ur tt-id-yewwi ara Muḥemmed tamacahut-agi. Amek i yebda lxelq? Amek i yebda lxelq? Amek i yebda lxelq? Ṣaḥ, dqiqa kan, mazal d-newwi amek i yebda lxelq. Aql-aɣ dinna, a Waɣzen, aql-aɣ dinna, aql-aɣ dinna. Ḥku-yaɣ tamacahut n lxelq si lislam. Ḥku-yaɣ tamacahut n lxelq si lislam, rapidement. Ṣaḥ. 2 minutes. Dayen? Vas-y, ḥku-yaɣ. Mačči 2 minutes, akka ad akken i thedrem à l'aise, ad thedrem à l'aise. Ṣaḥ. Awalen ad tfehmeḍ yiwet, هو المسكوت عنه. Ittusemma ما غاب عن عقل, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tiniḍ, ur neɛlim ara, parce que tura lukan ad k-d-fkeɣ lḥaǧa, ad k-d-iniɣ un animal isem-is X, dans une île isem-is Y, ineslem ur yenker ara, tu peux pas. Eden, amikru-inek. Ur d-ara lmayk-ik. Eden, amikru-inek, s'il te plaît. Ah, la, c'est de la justice. Ṣaḥit. Ibarek Rebbi. Nniɣ-ak-d ما غاب عنك, ur tezmireḍ ad d-tehḍeḍ. Ama ḥukm الإسرائيليات, حديث في الصحيحين، لا تكذب ولا تصدق. Tenniḍ-d est-ce que yeskadeb-itt Ṛṛasul? Ama yeskadeb-itt ad tt-nkedeb nekni. Tfehmeḍ? Ma yella iṣeddeq-itt ad nini ṣaḥiḥa, tzemreḍ ad tt-id-tlezmeḍ. Bṣeḥ ma yella مسكوت عنها، لا تكذبها ولا تصدقها. Tusemma ur tezmireḍ ara, deg ḥadit n Ṛṛasul nezmer ad t-id-neddem tura dayi fi ṣṣaḥiḥayn, yenna-ak لا تكذب ولا تصدق, lmeɛna-s ur tezmireḍ ad tlezmeḍ ineslem s wannect-nni. Tura la question-inu ar tura ur d-répondem ara. ما الذي يمنع إرضاع الكبير في إلحادكم أنتم؟ تفضل. Bon, ha nefka-ak-d asteqsi ɣef tneggarut-agi kan a Waɣzen, parce que tregleḍ ara. Acimi Sahla عارضت فعل عائشة, tenna-yas nekkini لن أقبل أن يدخل علي الغلام الأيفع بهذه الرضعة. Ansi d-tewwi laxlaq Umm Salama? Vas-y, explique-nous amek Umm Salama tugi ad texdem ccɣel-agi. Ansi d-tewwi ccɣel-agi? Ansi d-tewwi lfiɛl-agi? Aḥess-iyi-d, aḥess-iyi-d, ad tebɛed yid-i. I d-qqareɣ acimi tugi, acimi tugi? Qqareɣ-ak-d kečč, kečč ay aferciḍ, kečč ay aferciḍ, kečč ay aferciḍ. Irḍaɛ lkabir, lḥaǧa lɛali neɣ lḥaǧa n diri ɣur-k? Muqel, maɛlic, maɛlic. Ẓriɣ i d-qqareɣ, maɛlic, c'est du blabla. Aɣleq amikruni. Aɣleq amikruni, tposer des questions, poser-ak-d une autre question, ad répondre, aɣleq Rebbi lmakin, aɣleq. Poser la question avant, tu me poses la question. Tu réponds à une question avec une question. Aɣleq, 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 aɣleq amikrun. Ad teqqareḍ un athée, neɣ quel que soit amdan nniḍen, mačči d ineslem. Anisi i d-yettawi laxlaq-agi, par exemple, amek yeɛni i iqebbeḥ, par exemple, rḍaɛ lkabir. On est d'accord. Yewweḍ-aɣ-d usteqsi-agi-inek. Nekkini tura, i wakken ad k-d-répondiɣ, fkiɣ-ak-d asteqsi. Amek Umm Salama, i yellan d tineslemt, i yellan deg uxxam n Muḥemmed Rasulullah, ha? Twala kullec. Tugi ad tessuṭṭeḍ. من أين لها هذه الأخلاق؟ Répondez-d ɣef tagi, ad k-d-répondiɣ nekkini en tant qu'athée. Tu réponds à une question avec une question. Tu réponds à une question avec une question. Akka. Aywa, aywa, nekkini aql-i xeddam, ẓriɣ d amuqal. Ay aferciḍ, d asṭerṭer, d asṭerṭer, muqal. C'est facile, c'est facile à les athées. C'est facile à les athées. Ay aferciḍ. Tenniḍ-d awal ɣur-k, neɣ? Ay ddin Ṛebbi. Répondez-d ɣef usteqsi-agi, acimi Umm Salama, acimi Umm Salama tugi ad tessuṭṭeḍ? Ansi d-tewwi Umm Salama laxlaq-agi? Ma yella tenniḍ-iyi-d ansi d-tewwi laxlaq-agi, ad k-d-répondiɣ nekk en tant qu'athée, acimi ur ssuṭṭuḍeɣ ara, acimi kerheɣ awal-agi n ussuṭṭeḍ. Vas-y, sefhem-iyi-d Umm Salama-agi acimi tugi. Dayen, vas-y. Ansi d-tewwi ccɣel-agi? Fuket. I tura, tura kečč mi tpoziḍ la question. Aǧ ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ, aǧ ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ. Aǧ ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ, dqiqa, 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 ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ. Ma tfakiḍ-d awal, ma tfakiḍ-d awal, amek ak-d-répondre ma yella nehder is. Ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ, ak-d-rnuɣ asteqsi wayeḍ. Mi puisque truḥeḍ ɣer laxlaq, من أين يستمد أخلاقه الملحد؟ Tura nekk ak-d-iniɣ, par exemple, keččini a Waɣzen, ما هو المانع ara k-yeǧǧen ur tleḥḥuḍ ara di berra, ad terreḍ afus-ik ar ddubur-inek ad tleḥḥuḍ di berra? Efk-iyi-d nneṣ i k-yinterdin ccɣel-agi, vas-y. Dayen, dayen tfukeḍ? Err-as tiririt. Dayen tfukeḍ? Err-as tiririt. Nekki testeqsaḍ-iyi-d, wali, nekkini a Waɣzen. Ṣber kan a Ferciḍ, Waɣzen testeqsaḍ-iyi-d. Waɣzen testeqsaḍ-iyi-d, rriɣ-ak tiririt. Waɣzen, Waɣzen testeqsaḍ-iyi-d, nniɣ-ak-d nekkini, yemma trebba-yi. Obligé-lui d'abord à me répondre à ma question. Nekkini wali asteqsi-inek, je t'ai répondu. Tu m'as posé la question, nniɣ-ak nekkini yemma trebba-yi s teqbaylit akked baba rebban-iyi s teqbaylit, mačči s l'ayat lqur'aniya. Sel, sel, sel. Taqbaylit, taqbaylit, c'est juste, taqbaylit. Tugiḍ ad tesleḍ. Tugiḍ ad tesleḍ. Tugiḍ ad tesleḍ. Ma tebɣuḍ ad tesleḍ. Ay agaw, suref-iyi, dqiqa kan, ay agaw, dqiqa, ay agaw, suref-iyi, fawel kan. Ma yuɣal-d wagi, ma yuɣal-d wagi, lezmit, akken i qqaren wuḍrigen. Muqel, lezmit, atan, ما هو المانع؟ Asteqsi-sen, ما هو المانع؟ Puisque isteqsiyen-agi ad ttarran i lmulḥidin. Asma i d-répondre f usteqsi-agi, as-fkeɣ tura nekkini, ad d-répondre ulac ugur. ما هو المانع i yeǧǧan ineslem, neɣ i yeǧǧan waɣzen, mi ara yeffeɣ ɣer berra, ur yettarra ara afus-is ɣer ddubur-ines, ad ileḥḥu normal, ad aɣ-d-ifk nnaṣ, nnaṣ ccerɛi, ama d lḥadit, xas lḥadit ḍɛif, maɛlic. L'essentiel ad aɣ-d-ifk nnaṣ, acu ad t-interdin, ur yettarra ara afus-is ɣer tur-is, ad ileḥḥu di berra. Asteqsi wayeḍ daɣen, ilaq ad tzellzmeḍ aya, s'il te plaît. Acimi Umm Salama, من أين أتت أم سلمة بالأخلاق؟ Axaṭer netta lukan d lebɣi, amer ṭebbeq Muḥemmed yenna-as i tmeṭṭut suṭṭeḍ, lukan d lebɣi, Umm Salama ur tettili ara contre. Mais ansi d-tewwi laxlaq-agi? Puisque nehder f laxlaq. Umm Salama ansi d-tewwi laxlaq-agi? Ma yella d pirate, ad d-uɣal, ma yella yuɣal-d, ad d-yuɣal, ad d-ikemmel, ad d-iɣer anda akken i لعل, neɣ قال قاضي عياض لعل حلبته, ad ikemmel ad d-iɣer texte-nni, axaṭer ma tṣubbeḍ kan akka ciṭuḥ, ayen d-yenna akk ad t-ihudd s ufus-is. Acu netta yeɣra-d ayen i s-yehwan kan yerwel. Tanemmirt ay Agawa, acu, ad tselleɣ. Ma yella uɣalen-d, y a pas de souci. Tanemmirt ay Xerciḍ. Alors, tanemmirt. Waɣzen, ad k-id-ssaliɣ, mais ma yella ad tgezmeḍ amikru, ad d-neṭqeḍ, twalaḍ amek. Alors, Waɣzen, ki tegreḍ-iyi-d asteqsi-agi, rriɣ-ak-d tiririt. Acu tiririt-nni ur teffiɣ ara fell-ak. Acu d ak-d-nniɣ? Nniɣ-ak nekkini yemma akked baba, d sin-agi i d iyi-d-irebban, mačči d wiyaḍ. D taqbaylit i ttmeslayen, di sin yid-sen. Lejdud-iw, nitni, des deux côtés, jida, jeddi, jida, jeddi, si les deux côtés, d iqbayliyen, d taqbaylit i ttmeslayen, ad tfehmeḍ kan belli tturebbaɣ-d di dduḥ aqbayli. D acu d dduḥ aqbayli? Ur tturebbaɣ ara s l'ayat lqur'aniya. Yemma akked baba ur ɣran ara taɛrabt, ur ssinen ara taɛrabt. Ur yi-rebban ara s l'ayat lqur'aniya, neɣ s l'ayat linjiliya, neɣ s l'ayat lmajusiya, neɣ lbudiya, neɣ lyahudiya, non, du tout. S ha akked hemma, d taqbaylit i ttmeslayen i ssawaḍen. Ayagi, asteqsi-agi-inek ad d-teggareḍ, yeɛwej, acu atan aferciḍ, yerra-yak-d asteqsi iɛewjen am winna-inek, kif kif. Keččini teqqareḍ ansi, acimi ur tnekkḥem ara tiyemmatin-nwen? Aferciḍ ak-yeqqar, keččini acu k-yeǧǧan ur tettariḍ ara aḍad-ik di txuzziṭ-ik, ad tleḥḥuḍ yis akkenni, acu k-yekksen? Donc, asteqsi-nni-inek akked usteqsi-agi uferciḍ, ad ten-rreɣ ɣer yiwen uḍellaɛ. Axaṭer di sin yid-sen, d winna kan i d amkan-nsen, deg yiwen uḍellaɛ, ur zmiren ad mfaraqen. Ma yella d nekkini, atan rriɣ-ak tiririt. Est-ce que c'est bon akkagi? Mačči l'ayat lqur'aniya, mačči linjiliya, lyahud, non, ulac, ur d-ufiɣ ara akk ayagi deg uxxam-nneɣ. Donc, asteqsi-nni-inek, ahan ak-yeqqar uferciḍ, i keččini acimi tleḥḥuḍ deg ubrid, acu ur tezmireḍ ad terreḍ afus-ik, neɣ acu k-yekksen ad terreḍ afus-ik ɣer txuzziṭ-ik, ad telḥuḍ yis akkenni. Waɣzen, atan wawal ɣur-k. Waɣzen, atan wawal ɣur-k. Saḥit. Tenniḍ-d tturebbaɣ deg tfamilt taqbaylit, normalement Leqbayel ur ṭṭeyyaḥen ara tameslayt akka, aql-in deg uxxam. Meɛni maɛlic, pas de souci. Tura aql-aɣ nettmeslay ɣef usuṭṭeḍ deg yergazen, ay teqqareḍ keččini axxam yerɣa. Maɛlic, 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 pas de souci. Tura, tenniḍ-d nekki lmaniɛ-inu, nni luleɣ-d deg tfamilt taqbaylit. C'est subjectif annect-a. C'est pas objectif, non? Ah, nniɣ-ak s teqbaylit i d ak-d-nniɣ. C'est subjectif. Nniɣ-ak belli yemma akked baba, yemma akked baba, asmi d-luleɣ, asmi d-luleɣ, baba akked yemma rebban-iyi s teqbaylit. C'est bon? Amek? Asmi d-luleɣ. Asmi d-luleɣ, ufiɣ-d iman-iw di twacult taqbaylit, rebban-iyi s teqbaylit, mačči s l'ayat lqur'aniya. Est-ce que tout le monde, chaque humain sur terre est dans une famille kabyle? Ulac, de toute façon, ulac tametti di ddunit i yessexdamen asuṭṭeḍ-agi-nwen i tteḥrim. Ulac siwa ɣer-wen i yella. Qqareɣ-ak-d ma yella, mačči ulac, ما هو المانع؟ I keččini, d acu i d lmaniɛ-ik, inek yeqqar uferciḍ, acu d lmaniɛ i k-yeǧǧan ma tleḥḥuḍ deg ubrid? Tu réponds à une question avec une question. Eh, voilà, xaṭer teɛwej, xaṭer limer tesɛa lsas useqsi-agi-inek. Limer teqbileḍ tiririt-inu, tili nɛeddi s anida nniḍen. Asmi tugiḍ tiririt-inu, tugiḍ tiririt-inu, qqareɣ tturebbaɣ s teqbaylit. Ddiyana, wali ddiyana, la religion, ur d-tsewweq ara s axxam-nneɣ. La religion, ur d-tsewweq ara s axxam-nneɣ, ur d-tɛedda ara. Donc, kkreɣ-d di teqbaylit, d taqbaylit, ma yella kra ur xeddmeɣ ara n wayen n diri, d taqbaylit i yi-t-ikksen, mačči d Muḥemmed. Axaṭer nekkini, akka ass-agi lliɣ, ur xdimeɣ ara tis tlata, neɣ tis snat n wayen yexdem Muḥemmed n usekkak d wayen n diri. Ok? Ṣaḥit. Taqbaylit ay c'est subjectif neɣ lɛibad akked Leqbayel? Tawacult-iw d taqbaylit. Yemma akked baba d iqbayliyen. I, c'est subjectif annect-a. Rebban-iyi-d s teqbaylit, ur xeddmeɣ ara ayagi, ur t-id-ufiɣ ara ɣer-sen. C'est bon. Qqareɣ-ak-d oui, rebban-k-id Leqbayel, ih. C'est subjectif neɣ objectif annect-a? Ah, ya ddin n Ṛebb. A Waɣzen, ad k-sseqsiɣ, lukan ur teḥrim ara yemma-k s l'aya lqur'aniya, lukan i k-yenna ara حرمت عليكم أمهاتكم. Atan kečč i k-teḥrim, atan kečč ulac acu i k-iḥermen yemma-k, baq ur texdimeḍ ara. Tfeḍḍel. Steqsaɣ-k-id kečči, parce que tzuxxeḍ s wanect-a s l'aya. Normalement, kečči, amek testeqsaḍ-t-id? Répondez à une simple question. Wali, lmuckil ɣur-wen, d acu i t-imenɛen ɣur-wen? A Waɣzen, keččini acu t-imenɛen ar ɣur-k? Une chose est sûre, wali, nekkini ur sɛiɣ ara ddin-agi i t-ikksen. Wali, sli-d, sli-d, nekkini ur sɛiɣ ara ddin i t-ikksen. Nekkini ur sɛiɣ ara ddin i yi-kksen ayagi. Nekkini ur sɛiɣ ara ddin i yi-kksen ayagi. Ad k-ṣubbeɣ, ad k-ṣubbeɣ, ma tesleḍ, ma tettqadareḍ, ad k-id-rreɣ. Nekkini ur sɛiɣ ara ddin i yi-kksen ayagi ur t-xeddmeɣ ara. Ma yella d keččini, fakken fehmeɣ, fakken ad k-fehmen Yeqbayliyen, keččini tesɛiḍ ddin, cwi yekkes-ak ayagi, axaṭer limer mačči d ddin i d ak-t-ikksen, tili keččini akken fehmeɣ, akken ad ken-nefhem belli ad txedmeḍ. Nekkini ur nesɛi ara ddin, ur t-xeddmeɣ ara, ur t-xdimeɣ ara, ur qebbleɣ ara ad yettwaxdem anida ara iliɣ, ur ḥeddreɣ ara. Mais keččini limer mačči d ddin, tili ad tnekḥeḍ yemma-k. Limer mačči d Allah i d-yennan di lsat-yan di lqern wis sebɛa, i Quraycin, tixret i tyemmatin-nwen, tixret i tyessetmatin-nwen, tixret i yessi-twen, tili Quraycin mazal ad t-sexdamen ass-agi. Ma yella d nekkini, ur sɛiɣ ara ddin, ur lliɣ d uday, ur lliɣ d amajusi, ur lliɣ d abudi, ur lliɣ d ineslem, ur lliɣ d amasiḥi, d aqbayli kan, ur ssexdameɣ ara ayagi. Est-ce que c'est une réponse valable, à monsieur Bac plus 5 Karim? En fait, d ayen i d-yeqqar objectif, est-ce que c'est une réponse objective neɣ subjective? Ma tessneḍ ce que ça veut dire objectif, neɣ tessneḍ, ma ur tessineḍ ara, ça c'est un autre problème aussi. Ur tessineḍ ara même pas ce que ça veut dire une réponse objective. Une réponse objective, ilaq daɣ akken nesɣer, kunna wa l'école daɣen, ur nesɣer daɣ annect-agi. Ce que ça veut dire une réponse objective, aga wa yefka-yak-d une réponse objective. Mačči subjective. Une réponse deg lwaqeɛ, llan Leqbayel d lwaqeɛ, tella la culture kabyle d lwaqeɛ. C'est une réalité objective, ya ddin Rebbi. Tettkonstatiḍ, tella, texisti. Stransmitin les valeurs-agi-nni, c'est objectif. Tagi d l'objectif, tettwaliḍ deg lwaqeɛ. Lḥaǧa ma tettwaliḍ deg lwaqeɛ, c'est objectif. Par contre, keččini tettamneḍ s Allah, Allah-agi c'est subjectif. Ay ateɛtuɛ. Tettamneḍ s lḥaǧa ur texiste ara deg lwaqeɛ. Vas-y, ya gros, parce que laisse tomber. Objectif. Nekk s teqbaylit ad ttmeslayeɣ a Karim. S teqbaylit ad ttmeslayeɣ, mačči s trumit. Vas-y, a Nekk acu yeswehmen ay gawa, nekk acu yeswehmen, mi ara heddren akkagi ɣef laxlaq, من أين تستمد الأخلاق, neɣ ansi d-tawiḍ agi, puisque ulac nnuṣuṣ ccerɛiyya, ulac ansi d-tawim nnuṣuṣ, alors anati amzun d aɣersiw, d abhim. Acu kan, ur d-ttarran ara s lexbar, heddren, ɣelqen amikru, ɛni terriḍ taynat, ɛni terriḍ tasiput? Aywa, ṣaḥ. Axaṭer tagi azenniḥ-agi d tsiput, ma terriḍ kan tasiput di twart, ad tettzenniḥeḍ. Nniɣ-ak. Ur k-ttaǧǧaɣ ara tranquille, même si tu m'insultes, tɛelmeḍ tinsultit-i bac ad ruḥeɣ. Wallah ara beẓẓaḍ-agi. Non, non, non. Tqelliqam. Ad tettzenniḥeḍ, ẓer ur k-ttzenniḥen akkenni. Bɣi yiwet. Anef ay aferciḍ, ɛeddi s anida nniḍen ay aferciḍ. Tu te casses pas la tête, même si tettdipasiḍ deg lehdur. Ɛeddi s anida nniḍen ay aferciḍ. Vas-y a Waɣzen. Nekk d ṭṭbib, nekk d ṭṭbib, fkiɣ-ak-d ddwa, d ddwa i k-d-fkiɣ. Nniɣ-ak, ma heddren akkagi f laxlaq, من أين تستمد, tin wihin. Acu kan ma tkecmeḍ ɣer ddin-agi-nsen, ulac tamsalt i yemxalafen ara. Tagi n rriḍaɛ lkabir, mas'ala xilafiyya. Ad truḥeḍ, par exemple, ar zzawaǧ ṣṣaɣira. Par exemple, sɛan, amek i qqaren tura, Ibn Cubruma, akked Ɛetman Lbetti, akked Abu Bakr Al-Asam, tlata-agi n lɛulama d imeqqranen, xulfen zzawaǧ ṣṣaɣira, par exemple. Xulfen même l'ijmaɛ. Tlata-agi xulfen l'ijmaɛ. par exemple, Muḥemmed yexdem-itt, yenkeḥ Ɛica ɣef sin وبنى بها ɣef tesɛa, الإجماع, le consensus yella ɣef زواج الصغيرة, acu tlata lɛulama-agi xulfen. Tura as-id-tewwiḍ daɣen laxlaq-agi, amek walan lḥaǧa-agi belli diri-tt. Fehmeɣ amek i tt-walan diri-tt. Ma la heddren wigi, as-id-tawim laxlaq-nwen, lukan d lebɣi, amer ṭebbeq d inselmen, ur ilaq ara ad yili lixtilaf. Acu, yal tamsalt yella yettili deg-s lixtilaf. Acu wigi heddren kan, c'est du blabla, ur ẓrin ara acu heddren ay atmaten. Acu kan tura ad d-aɣaleɣ s usteqsi-nni. ما هو المانع الأخلاقي الذي لا يخلي المسلم أن يضع يده في دبره ويمشي في الشارع؟ Ur d-rrin ara asteqsi f wagi. Asteqsi wayeḍ. ولماذا أم سلمة, asmi twala ccɣel-agi, tenna-yas: "Nekkini ur qebbleɣ ara"? من أين أتت أم سلمة بهذه الأخلاق؟ Akked Ibn Cubruma, Ɛetman Lbetti, akked Abi Bakr al-Asam, acimi xulfen l'ijmaɛ? Min ansi d-wwin la notion-agi belli زواج الصغيرة-agi yeqbeḥ? Apparemment, ur fhimeɣ ara ma est-ce que zemreɣ ad t-id-awin neɣ ad t-id-tawin. Ma yella d pirate, ma yella d-ildi amikru, ad aɣ-d-ikemmel, ad aɣ-d-iɣer di Muwaṭṭa Malik-nni d-yeɣra akken lina, لعل القاضي عياض, ad aɣ-d-ikemmel, ad aɣ-d-iɣer. Ma yella yeɛni ulac ugur, a pirate. Ma ad tkemmleḍ ad t-id-teɣreḍ. Ok, maɛlic, après ad k-d-kemmleɣ, pas de problème. Maɛlic ad hedreɣ. La, ma tzemreḍ tura, ma tzemreḍ tura, fetḥ-d, as-id-teɣreḍ lina, kemmel ɣer-d, a pirate, s'il te plaît. Tura ad fetḥeɣ, ur ttqelliq ara, déjà deg Cerḥ Nnawawi, mačči deg Lmuwaṭṭa Malik, atan ur teɛlimeḍ ara même pas d acu i yeddewwiren. Ma maɛlic ad hedreɣ yiwet lḥaǧa kan, après ad kecmeɣ asuja, ad ken-d-iniɣ d acu d الرضاعة، قول علماء اللغة waɛraben, علماء اللغة العربية. Yaxi, atan da aql-in sɛiɣ les références ɣur-i. Lḥaǧa tamenzut ay atmaten, mi ken-d-iniɣ waɣzen, subjectif, objectif, lmeɛna-ines subjectif بالنسبة لي, kečč ay agawa, imawlan-ik, lḥemdullah, d inselmen. D'ailleurs, neqqar-awen-d yagi deg Facebook, grâce à l'islam i zewǧen imawlan-nwen s teḥlat. والزواج يا فرشيت مباح وتعتريه الأحكام الخمسة، ويمكن للمباح أن يحال إلى العرف. Ma yella l'aɛraf, taqcict ur tzeggej ara ḥaca ma tfuk-d leqraya, normal. Normal, ḥaca ma tfuk-d leqraya. يحال إلى العرف. U yerna الزواج tɛelmem, yesɛa ccuruṭ, yesɛa l'arkan. Mačči d timesxert kan, mačči d tuṭṭsa-nni kan ad tehder ɣef ccɣel-nni, ad tehder acimi Abi Bakr Asam, acimi Abi Bakr ixalef, acimi ur ttkup ara, ur ttkup ara, ur ttkup ara. Ṣber ay Ferciḍ, ṣber ay Ferciḍ. Lɛibad ils sont intelligents, kečč argumenter, kečč tettkupit. D ay iɛelmen lɛibad ur zmiren ara. Imi ken-d-inna waɣzen subjectif, objectif a Karim, subjectif lmeɛna-s بالنسبة لي, akken i yi-yehwa i nekki. Mais objectif ccɣel muṭlaqa, akkit تنطبق على الكل, akkit taxelqit. Yaxi, mačči lmeɛna-ines lwaqeɛ, nekkni les Kabyles lwaqeɛ. Agawa imawlan-is d inselmen, lejdud-is llan d lexwan, gma-s d Bucamar. Yaxi, almuhim, d acu i d-nnan waɛraben ay atmaten, d acu i d-nnan waɛraben f kalimat رضاعة. Asla. Wali, ad ak-d-iniɣ. Kkreɣ-d di twacult anida, nniɣ-ak-d baba ur yeɣra ara, yemma ur teɣra ara. Baba siwa ayen yeɣra weḥd-s. En 80, 81, imir-nni i bdiɣ ceffuɣ i ddunit, donc 79, 80. D acu ntett deg uxxam nekk akked gma-agi Bučamar, teqqareḍ gma-k d Bučamar. Yenna-yawen-d Meɛṭub Saɛid, apparemment Meɛṭub Saɛid yeḥka-yawen-d akk ddunit-iw. Merci Meɛṭub Saɛid. D ameddakel-ik i k-id-izzenzen, d Sid Ɛli, Meɛṭub Saɛid, d Sid Ɛli i d-yennan belli d kečč akk i d as-yeḥkan ddunit n Kosala. Ok. Donc, gma-agi Bučamar, nekk akked-s akken i d-nekker, isker-aneɣ-d baba-s weksum n yilef. D aksum n yilef i ntett, nekk akked-s nettwehhim. Alors, waɣzen, ṣubb d akessar. Nekk akked gma, asmi meẓẓiyit, nettwehhim deg yemdanen di lexṣaṣ n weksum. Nettwali akkagi di lweɛd, imi ad d-teffeɣ lweɛda, arrac akkagi ttmeḥzwaren akkelli ɣer s aksum, akkagi, yella lexṣaṣ. Ma yella d nekk akked gma, aucune frustration ɣer tagi akk n weksum. Acimi? Axaṭer yella yezga uksum n yilef deg uxxam, skenf kan ma teskenfeḍ, tara d aksum n yilef, tara d aksum n waruy, di ccetwa d imerga, d ijeḥmam, d iɛeẓwa. Donc, baba ula yiwwas ur yelli d ineslem. Yemma, Yemma d tineslemt, ur neɣri, ur neẓri. Isem-is ur tessin ara ad taru. Am yemma-k, am yemma-s n Karim, am yemma-s n Eden, am yemma-s Uferciḍ, am tyemmatin-nneɣ akkelli. Ass-agi yemma tesɛa 75 ans. Donc, seg umi tsemma tawacult tineslemt. Gma-agi ad teqqareḍ d Bučamar. Je lui ai posé des questions. Greɣ-as-d isteqsiyen i gma-agi. Teẓriḍ d acu i d-yerra d tiririt? Ur yi-d-yerra ara tiririt, ulac. Ulac, greɣ-as-d isteqsiyen, mačči d yiwen usteqsi. Yeqqim l'indifférence totale. D acu d as-nniɣ? Nniɣ-as mačči akka i d-netturebba. Mačči d nekk i ibeddlen, d kečč i ibeddlen. Yerna ad ak-d-iniɣ amek yuɣal s učamar. Ɣur-k ad tenwiḍ yella kra yeɣra, yeɣra ssira nnabawiya, neɣ yeẓra acu yellan di Leqran, neɣ, non. À un moment de sa vie, il a vécu akkagi, une petite crise, neɣ je ne sais quoi. Seg wakken zzin-as wegraw n yinselmen, du coup, voilà. Nnan-as, iwakken ad teḥluḍ, iwakken ad k-iɛeddi wayagi akkelli, ad k-iɛeddi ddemmar-agi, ilaq-ak ccix n lǧameɛ, ilaq-ak ad tebduḍ taẓallit. Et voilà, il s'est retrouvé dedans, ur yeɣri, ur yeẓri. Yerna ma yebɣa ad d-yali, yezmer ad d-yali. Ay d-yini, ay d-qqareɣ, ma yella d lekdeb ay d-skiddibeɣ. Est-ce que yeɣra la biographie n Muḥemmed? Ur tt-yeɣra ara. Est-ce que yeẓra anwa i d Muḥemmed? Ur yeẓra ara. Est-ce que yeɣra Leqran, yeẓra acu yellan di Leqran? Ur yeẓra ara, ur yessin ara. Attan twacult n wagi d-yekker Cossela. Atan acu yellan. Ulac ayen nniḍen, d ayagi i yellan, d ayagi d ak-d-nniɣ i yellan. Tineslemt ur d-tɛedda ara akk dinna ɣer-neɣ. Ama d nekkni, ama d leɛmum-iw, ulac akk tineslemt, ulac. Après jida akked jeddi d ixewniyen, ur ɣrin ara ssira nnabawiya, ur ssinen ara anwa i d Muḥemmed. Am yemma, yemma attan tettẓalla, asmi d as-d-ḥkiɣ, ḥkiɣ-awen-tt-id, mačči yiwet tikkelt, mačči sin iberdan i d awen-d-nniɣ, nniɣ-as a yemma, ma teẓriḍ acu mi qqaren lababi, lababi, tenna-k ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ma tebɣiḍ ad m-tt-id-sfehmeɣ, tenna-k sefhem-iyi-tt-id. Seg i d as-tt-sfehmeɣ, tɛuhed Rebbi. Teggul s ucebbak Rebbi, ma tezzi ad teẓẓal yis. Acimi? Axaṭer tefhem, teẓra, axaṭer tefhem d acu ay d-teqqar. Axaṭer steqsaɣ-tt, nniɣ-as, ma yella win yemmuten, ma yella ad yettwargam, ad tqebleḍ? Tenna-k ala. Ala. Tenna-k ula xas ula ma ttalaseɣ-as iṣurdiyen, tenna-k ssmaḥ, ur t-reggmeɣ ara. Nniɣ-as d wagi d ṣṣwab, d wagi d ttrebga, d wagi d ayen yelhan. Nniɣ-as ihi, acu kem-yettawin ar lababi akked tmeṭṭut-is ad ten-tregmeḍ ṣṣbeḥ meddi? Ur teẓri ara acu d-teqqar. Acu, seg i d as-d-nniɣ acu d-teqqar, tefhem d acu i d-teqqar. Arwaḥ senṭeq-itt-id keččini, ihi. Arwaḥ ihi, seg wass-nni ar ass-agi, ihi teẓẓul s lababi. Ur teẓẓal ara s lababi, axaṭer tefhem belli ur d as-ittunefk ara ad tẓalla s ddeɛwat, s ddeɛwessu, ad d-tessekfel iɣsan n wigad yemmuten. Donc, yemma i ilulen les années 50, akked pirate yumnen belli Muḥemmed yerkeb aɣyul, a Karim, neɣ Ṭawes, tasedda kabyle, tasedda kabyle, kif kif neɣ mačči kif kif? Acu kan, yemma tlul en 1950. Yemma tlul en 1950, pirate ilul les années 80 neɣ 90, netta yeɣra, 90, yumen belli Muḥemmed iferfer s weɣyul, yerna yekker-aɣ-d d axṣim, ay yeqqar ur tefhim ara, awit-iyi-d ddalil akked lburhan, anida d taɣyult, mačči d dabba, vas-y a tasedda, tnawel ɣur-m. Acu ara k-d-iniɣ a gma, lukan yella leɛqel deg lmux-is, tlaq ur d-iqqar ara akka. Imi ur yessexdam ara, axaṭer ulac, yella daxel lmux-is, amek i qqaren akkenni, tameṭṭut, parce que même netta yettusma, yetbeɛ, yesderwec-it nnbi, 72 vierges ara yaf deg lparadis. Donc atan ixeddem-aɣ dagi, amek i s-qqaren akken. Mais bon, ad d-uɣaleɣ, ad iḥrez Rebbi yemma-k i ifaqen, axaṭer je sais que yemma-k i yellan intelligente, ar monsieur 80 i d-ilun deg les années 80. Nekki, a gma, d ayaga, wa wen-d-iniɣ azul fell-awen i wid i d-isellen, azul wid i yellan deg Ansuf yis-m, azul. Tanemmirt-ik. Nekk ay Agawa, je suis choquée. Rien que la question-nni i k-d-ipoza akken yenna-yak-in d acu k-yeǧǧan, déjà ça, ilaq-as l'hôpital psychiatrique, ala xaṭer, ça se pose même pas, c'est une question, ay Agawa, i yellan, nekk pour moi, d lɛar, mačči deg lmux-iw, autant qu'être humain i yesɛan lmux, amek i qqaren akken, ur yehliken ara, à aucun moment tɛedda-d belli que je peux avoir des relations d baba neɣ d gma neɣ ɛaq, ɛaq, berk. C'est impossible. C'est pas possible. Ni d ɛemmi, ni d mmi-s ɛemmi, ni d rien du tout. Je peux pas. Tura, ma d l'islam i ken-yeǧǧan teqqarem zeɛma ur ttruḥuɣ ara ar yemma neɣ ar wigi. Nekki, l'humanité, est-ce que lɣaci n ddunit akkit ruḥen ar tyemmatin-nsen? Est-ce que les saints d'esprit akkit n le monde truḥen, lukan d l'islam i ɣ-empêchin ad neqqel, nnan-ak-in d l'islam i yeǧǧan, i ken-yeǧǧan zeɛma aql-aken c'est des meilleures personnes, akka i fehmeɣ. Est-ce que d l'islam, l'humanité akkit tura ass-agi, est-ce que neẓra lɛibad akk n le monde ttaɣen tiyemmatin-nsen, ttaɣen tiyessetmatin-nsen, ttaɣen? Eh ben non. Nekk ayen i ẓriɣ, ḥala lɛar, ḥaca ɣur-wen i t-id-ufiɣ ay inselmen. Ass-agi l'inceste ɣur-wen i yella, lɛar ɣur-wen i yella. Nekk d acu i fehmeɣ ay Agawa? Nekk i fehmeɣ tiqbayliyin ass-a zemrent ad ṣrent icebbuben-nsent, zemrent ad lsent aɣerrus, meɛna zemrent ad d-ssuffɣent tidmar-nsent, win i d-iɛeddan ad yeṭṭeḍ-itent. Akka, iyi-tessurfem s lmut-agi, mais c'est le mot, d lmut-agi. Donc, aqerruy-iw d leḥram ad t-id-iẓer, afus-iw d leḥram ad t-imassi. Mais idmaren-iw, il peut se permettre. Yella uyefki neɣ ulac. Juste, c'est encore pire. Ce qui veut dire, ma yella uyefki, à la rigueur, ruḥ atan yelluẓ, yeṭṭeḍ, ad d-nini, yemmut deg ccer, j'ai pitié de lui, fkiɣ-as ciṭuḥ uyefki akken ur yettmettat ara. Imi ulac d acu i yesserwat dinna ay Agawa? Ha? Tura tebɣam ad ɣ-tesderwcem, tebɣam ad ɣ-tessufɣem leɛqel. Nekk aqerruy-iw ay Agawa, j'arrive pas, je ne peux pas. Nekk les deux là, les deux lascars là, les deux Dalton là. L'hôpital psychiatrique d'urgence. Nekk j'appelle leur famille, ad ten-skecmen ar l'hôpital psychiatrique. Neɣ tura actuellement, chaque village ilaq ad d-yawi, amek i qqaren akkenni, un psychologue neɣ un psychiatre, ala xaṭer ilaq ad tɛeddim akk ar daxel. Mais si, la question-nni, elle est à vomir. La question-nni, rien que la question-nni i k-d-yenna akkenni, d acu? Oui, i keččini ay aɣyul, d acu i k-yeǧǧan ur tettedduḍ ara, taserwalt-ik teɣli-d? Parce que la différence entre toi et moi, c'est que nekki sɛiɣ la cervelle, nekki je sais que ayen i yellan deg uqerruy-iw, même xaṭer kečč tu es un pervers, la xaṭer Ɛica i yessuṭḍen taqcict, tameṭṭut-nni nniḍen ur tessuṭṭeḍ ara, ala xaṭer tinna tesɛa, tettwarebba, teẓra d acu i d la différence. Ɛica, elle a été pervertie par son prophète. Taqcict i yewwi, yuɣ-itt, yekcem fell-as deg 9 snin, elle a été violée, elle a été traumatisée. Dinna ara twaliḍ belli ad teqqel pervers, parce que votre Dieu, votre prophète, votre malade mental, c'est un pervers sexuel narcissique. Sdukkel-it-id akk akken tebɣiḍ. Ma ur tefhimeḍ ara, ma telli kečč tqebleḍ annect-agi, a pirate, non, je sais pas, je te connais pas. Rien que ta gueule, déjà, elle m'a dégoûté. Rien que te voir là, je sais pas si c'est ton visage, ça me dégoûte. C'est à l'image de ton prophète. Ma telliḍ annect-agi, tqebleḍ akk annect-a, je te jure, si j'étais toi, ruḥ ẓer-d un hôpital, ruḥ à l'hôpital psychiatrique. Ala xaṭer ur teɣɣareɣ ara gma. Dieu me préserve de ça. Tu peux pas être gma. Je zmireɣ ara. Tu me dégoûtes, tu me donnes envie de vomir. Ala xaṭer, c'est une question pas possible. Eh ben tura, azekka nuḥwiǧ akka k-id-nmil, puisque ur tesɛiḍ ara l'esprit, ilaq azekka akken i k-d-yenna akken gma-tneɣ Ferciḍ, ruḥ ad tawriḍt-ik azekka sken-itt-id deg iberdan, ad nẓer, ad nẓer s'ils vont t'accepter, neɣ ad k-d-inin meskin d abuhali, neɣ ad k-inin keččini, aql-ik-id ur tesɛiḍ ara leɛqel. Nekkini akka i d-ẓriɣ. Tu es un malade, tu n'as pas, ulac, ur tesɛiḍ ara leɛqel. Va te soigner vite. Axaṭer d kunwi i d-yewwin la maladie-agi ar la Kabylie. D kunwi aql-iken-id ara yesxeṣren leɛqul n les jeunes-agi iɣaḍen, nekkni imeqqranen, ça va. I les jeunes-agi d-itteddun, ma d kunwi i ten-ittxalaḍen akka sellen-awen-d, ala xaṭer ẓriɣ d wid d-ixeddmen les cadeaux, ce qui veut dire ils sont d'accord avec eux. Ah, bac, ay Agawa, ad k-d-iniɣ a gma, bon courage, ala xaṭer ça va être très dur bac ad ten-id-tessufɣeḍ, bac ad sen-terreḍ, ad d-terreḍ lmux-nsen ar la place-nsen. Bon courage, je te le dis. Awal-iw ar da, ay Agawa, tanemmirt, Tasedda. Tanemmirt i kemmini. Ur ẓriɣ ara wigad yellan di lgast, ma yella win yebɣan ad d-yernu awal, axaṭer aṭas les demandes i yellan. Agawa, ad d-rnuɣ kan awal bac ad ṣubbeɣ, parce que ur stufaɣ ara. Vas-y, a Ferca. Mi d-yenna Pirate soi-disant, awal-agi, zeɛma, d ccreḥ n Nawawi, di Muslim i yella Ṣaḥiḥ Muslim. Oui, la ccɣel-agi. Acu kan wagi, ineqqel-d kalam Lqaḍi Ɛyaḍ ad d-ineqqel. Ad nɣer d acu d-yeɣra Lina Pirate, ccreḥ n Nawawi fi Ṣaḥiḥ Muslim, الجزء 10، صفحة 31. Yenna-yak, قوله صلى الله عليه وسلم: أرضعيه. قال القاضي: لعلها. Déjà ur fhimeɣ ara amek ara ttawin ddin-nsen si laqwal لعلها. Ma d لعلها perhaps, en anglais. Ahat, s teqbaylit, لعل. Tura ass-agi, bɣan ad ddmen tacerɛit s لعل, ad twehmeḍ. Muḥemmed yenna-as i tmeṭṭut suṭṭeḍ, acu wigi yewwi-d lqawl n lɛalim yerna s لعل. Ok. لعل حلبته ثم شربه من غير أن يمس ثدييها. Muqel, ad yeqqar ahat, ahat. Teffi-yas-d lkas yeswa. Ur yettuc ara même pas tabbuct-is. ولا التقت بشرتهما، وهذا الذي قاله القاضي حسن. Inna-k acu i d-yenna Lqaḍi Ḥasan. ويحتمل أنه، waqila, ويحتمل أنه, deg umeslay-nni kan yensa, di tektabt-agi beɛd, kan d-iɣra kan ciṭuḥ-agi, c'est bon. Inna-k, ولا التقت بشرته، وهذا الذي قاله الحسن حسن، قاله القاضي حسن. ويحتمل أنه عفي عن مسه للحاجة كما خص بالرضاع مع الكبر. والله أعلم. Bum! Yak acu d-yessufɣen? Bum! Deg yiwet tektabt ay atmaten, di tektabt-agi d-yewwi, di Ccreḥ Ṣaḥiḥ Muslim. Fatḥ, sqerɣ, kitab Ccreḥ Nnawawi ɛala Muslim. Kitab Ccreḥ Nnawawi ɛala Muslim, i yekteb Nnawawi, atan d acu d-yewwi. قوله صلى الله عليه وسلم لنا, netta yeɣra-d kan alammi d Lqaḍi Ḥasan. Yeɣra-d kan alammi d Lqaḍi Ḥasan. Yenna-yak Lqaḍi, قال القاضي: لعل حلبته ثم شربه من غير أن يمس ثديها ولا التقت بشرتهما، وهذا الذي قاله القاضي حسن. ويحتمل daɣen. Ikumaṣi-tt s لعل, après ويحتمل. C'est des suppositions daɣen. أنه عفي عن مسه. Ay yeqqar ahat daɣen, yefka-yas l'autorisation ad t-yettuci. عن مسه للحاجة. Axaṭer obligé ad t-yettuci للحاجة, acimi? I wakken ad yeṭṭeḍ. كما خص بالرضاع مع الكبر. Ad tselleḍ, deg yiwen n texte ay atmaten. Acu? Ilaq ad d-iɣer kan ayen i s-yehwan, ayen ara d-iɣer. Daɣen ma nruḥ ɣer tektabt-agi, i d-nɛak Lina, qqaren-as أوجز المسالك إلى موطأ مالك، جزء 10، الصفحة 526, d acu k-yeqqar? Yerra-d imeslayen-agi n Lqaḍi Ɛyaḍ i d-yerra di tektabt-agi. Yenna-yak: قال أبو عمر, yenna-d Abu Ɛumar ibn Ɛebd Lberr: صفة رضاع الكبير أن يحلب له اللبن ويسقاه، وأما أن تلقمه المرأة ثديها فلا ينبغي عند أحد من العلماء. Wagi d ameslay n Abu Ɛumar ibn Ɛebd Lberr. Yenna-yak zeɛma soi-disant, ilaq ara as-tefk tabbuct, ilaq as-d-ɛemmer lkas, i wakken ad yeṭṭeḍ, yeqqar zeɛma ameslay-agi ulac wi t-id-yennan di lɛulama. Ok. وقال عياض, ad nɛawed i wawal-agi, وقال عياض: لعل سهلة حلبت لها لبنها فشربه من غير أن يمس ثديها ولا التقت بشرتهما، وإذ لا يجوز رؤية الثدي ولا مسها ببعض الأعضاء، فقال النووي وهو حسن. Yenna-k: ويحتمل أن عفا عن مسه للحاجة كما خص بالرضاع مع الكبير، وأيده بعضهم. Llan kra n lɛulama أيدوا هذا القول بأنه رضع من ثديها. Aṭas n lɛulama i yennan belli taqsiṭ-agi n Salem yeṭṭeḍ si tebbuct. لأنه, acimi? ما هي الحجة acimi d-nnan belli yeṭṭeḍ si tebbuct? لأنه تبسم رسول الله وقال: قد علمت أنه رجل كبير. Axaṭer Muḥemmed Rasulullah yeḍsa. L'argument-nsen, puisque, واستدل ابن حزم بقصة سالم على جواز مس الأجنبي ثدي الأجنبية. Acu yeqqar Ibn Ḥazm, yeɛni, yewwi-d ttbut di lḥadit-agi yellan di Muslim. Ay Aferci. Est-ce que tzemreḍ ad tuɣaleḍ s dqiqa ɣer deffir, ad d-ɛawdeɣ acu d-tenniḍ, axaṭer iṣubb-iyi srid, aql-i uɣaleɣ-d. Est-ce que tzemreḍ ad d-ɛawdeḍ wacu d-tenniḍ, une phrase neɣ deux phrases ɣer deffir? Oui. Y a pas de souci. Ad uɣaleɣ, yenna-yak, acu i d-nniɣ? Bon, يأمره هو ما وضع بين الحد. إيه، وقالت الظاهرية إن الرضاعة المحرمة إنما تكون بالتقام الثدي ومص اللبن منه. أهل الظاهرية، neɣ madhab الظاهرية, acu yeqqar, yeɛni, tawaṭṭḍa-agi yettwaḥermen, ilaq ad yeṭṭef, neɣ ad d-yecfeḍ, neɣ ad yessum si tebbuct. واستدل ابن حزم بقصة سالم على جواز مس الأجنبي ثدي الأجنبية. Yeɛni, acu yeqqar Ibn Ḥazm, استدل بحديث سهلة, anigi s-yenna Muḥemmed, ruḥ ad tessuṭṭeḍ argaz bu cclaɣem, comme quoi yuṭurizi-t ad yeṭṭef tabbuct. Ok. Yenna-k: والتقام ثديها. إذن إذا أراد أن يرضع منها مطلقا. ولا يصح الاستدلال لما روى ابن سعد عن الواقدي عن محمد بن عبد الله بن أخي الزهري عن أبيه قال: كانت سهلة تحلب في مصعة أو إناء قدر رضعة فيشربه سالم في كل يوم حتى مضت 5 أيام. Yenna-yak dagi bellik, yenna-yak la, ur tezmireḍ ara ad testdelleḍ s lḥadit aniga i d-yerwa Lwaqidi, Waqidi ḍɛif, aniga i k-yenna di Ṭabaqat Ibn Saɛd, yenna-yak tetteffi-yas-d rkas 5 yyam, yerna yella itess Salem 5 yyam di. Ay yeqqar, la tastadil bil-ḥadit-agi, ur tezmireḍ ara xaṭer Lwaqidi ḍɛif. D acu i d-ikemmel ay agawa? Yenna-yak: فيشربه في كل يوم حتى مضت 5 أيام، فكان بعد ذلك يدخل عليها وهي حصير، إلى آخر الكلام. Yeɛni, ameslay-agi d-wwiɣ di أوجز المسالك إلى موطأ مالك، جزء 11، صفحة 526, yerra-d ɣef lqawl-agi n Lqaḍi Ɛiyaḍ, yerna mi t-id-yeɣra Lina Pirate, yeɣra-d لعل. Yerna ur d-ikemmel ara même pas leqraya, xaṭer lukan yelli académique, lukan yelli munṣif, lukan yergel ara i tidet, ad d-ikemmel. Netta yeɣra-d kan, d acu d-yeɣra? Inak: قال القاضي: لعلها حلبته ثم شربه من غير أن يمس ثديها ولا التقت بشرتهما، وهذا الذي قاله القاضي حسن. Après dinna kan, deg yiwet la phrase, yekkupi-t. Inak: ويحتمل أنه عفا عن مسه للحاجة كما خص بالرضاعة مع الكبار. Boum! Atan wala ɣur-k ay agawa, suref-iyi. Bum, bum, tanemmirt, ay aferciḍ, aberkan ɣef ucebḥan i qqaren, tanemmirt. Ur ẓriɣ ara qbel ad nefk amikru i wiyaḍ, est-ce que Karim yebɣa ad d-yernu awal? Non, ay agawa, vas-y, laisse la parole pour les autres. Ok, ihi ad nefk awal i Wazal. Azal, atan umikru ɣur-k. Azal, ssiɣ asawaḍ-inek. Activé, azul ay agawa, azul fell-awen, ay d-tsellem. Azul ay Azal, ad k-d-nsel. Ansuf yes-k. Azul. Tanemmirt. Alors, ansi ara d-nebdu ass-agi-nni, yexleḍ uxellul di lɣiḍa. Tazwara, mi k-nnan, wagi, je ne suis pas sûr, ilaq ad yi-d-confirmiḍ ay agawa. Mi k-yenna Pirate, yenna-k acu i iḥermen, d llaben neɣ d ttadi? Il me semble, yenna-d waqila d llaben. Donc, lmuhim, ma yella d annect-agi, moi, je ne suis pas d'accord, parce que ma yella llaben yeswa-t urgaz-nni, Salim-agi-nni, donc, ma yeswa llaben yerna yettuḥerrem, c'est grave. Ma yennul tadi, tadi d ayen umi neqqar tabbuct, mačči d ayen ixesren, seg llina wala ixdem-as la remarque i Karim, yenna-as ur d-qqar ara ayen icemten, non, neqqar tabbuct, if tmeṭṭut, ur yexsir ara. Ayen ixesren, ad t-ttarran, ur yexsir ara, ayen ixesren, ayen ur nexsir ara, ad t-nerr ixser, non, non, neqqar tabbuct n tmeṭṭut, neqqar if tmeṭṭut, ur yexsir ara. Tayeḍ, yenna-ak ur ilaq ara ad tjujiḍ Rrasul. Oui, ma yella meḥsub Rrasul-agi d lɛebd kan, akkagi am nekni, le commun des mortels, am nekni, ur t-nettjuji ara parce que c'est un anachronisme. Mais ma yella lqudwa ḥasana, oui, ad t-nejjuji. Effectivement, parce que netta ihedder akked Sidi Rebbi, il n'a pas le droit à l'erreur. Ad t-nejjuji, oui. Tayeḍ, mi k-yenna l'israiliyat-nni irkelli, yenna-ak ayen i yeskaddeb Rrasul, c'est bon, ayen ur yeskaddeb ara, c'est bon aussi. Ayen, yeskaddeb lɛubudiyya Rrasul, yeskaddeb zzawaj ṣṣaɣira Rrasul, yeskaddeb aṭas zzina, c'est-à-dire la lapidation, les trucs-nni irkelli, yeskaddeb-iten, ur ten-yeskaddeb ara. Zzawaj ṣṣaɣira-agi ala tettdifandim tura, ur t-yeskaddeb ara Rrasul. Ayagi isem-is, tawaṭṭḍa-agi-nni n tura, ur t-yeskaddeb ara, puisque atan, en plus de ça, ad d-tafem tiynatin tiḥsufin mkat. Ok, lin, ayen, mačči d nekkini. Umbeɛd yuɣal l'israiliyat, yenna-yak nekkni, l'israiliyat, anda akken i t-id-yenna, yenna-yak meḥsub ɣef warraw n Adam akked Ḥewwa. Annect-agi yenna-t-id Ccix Kiki, sliḍ lin akken iɛeddan, ben, ma yella d l'israiliyat, ruḥet ar Ccix Kiki, init-as, a weldi, la theddreḍ n'importe quoi. Nekkni segmi i d-nekker en Algérie, qqaren-aɣ-d belli d Adam akked Ḥewwa i d ayen, même si on ne croit pas à ça, nekkini Bujban ur ttamneɣ ara s wannect-agi, mais ulzim lmuslimin s wannect-agi, parce que si zik teqqarem-aɣ-d belli d nekkni d Adam akked, bah, c'est ce qu'on appelle l'inceste finalement. Ad nuɣal tinna nniḍen, d'ailleurs, tameṭṭut-nni d-ihedren seg yelli, neɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, mi k-yenna ay agawa, ما هو المانع؟ Eh ben, wagi, c'est une question vraiment qui a un lapsus béant. ما هو المانع؟ Acu k-yeǧǧan ay agawa ur txeddmeḍ ara annect-agi? Ça veut dire que keččini ay ineslem, lukan mačči d Rebbi neɣ d Muḥemmed i k-d-yennan ur tt-xeddem ara, tili atan txedmeḍ-tt. Donc, indirectement, ma yella un athée yesɛa lmaniɛ, keččini lmaniɛ-inek d Muḥemmed kan i k-d-yennan, autrement ur tesɛiḍ ara lmaniɛ keččini. Moi, je trouve que c'est un lapsus, c'est vraiment grave. Oh, je termine en te disant, ay agawa, tanemmirt tameqqrant, tu n'as pas à rougir, tu n'as pas à avoir peur. Effectivement, nekkni, on assume ce que nous avons hérité. Mais les mecs, je trouve que c'est lâche de votre part. Vous utilisez, vous rentrez dans la gestion familiale des gens pour dire belli gma-k d bu ččamar. Non, non, Agawa, il n'assume que sa propre personne. Et je ne suis pas là pour défendre Agawa parce qu'il s'est défendu très bien. Mais lukan d nekkni, j'assume ce que je fais. Je n'assume pas tout ce que font tous les membres de ma famille. Ils sont libres. Kul wa, ma yella gma-s-agi-nni, dayen, j'arrête, ur heddreɣ ara nekkini ɣef gma-s. Ma sɛiɣ gma nekkini d bu ččamar neɣ c'est un athée neɣ ayen. Il me représente nekkini, il ne me représente pas. Nekkini, je ne représente que moi-même. Et je trouve qu'Agawa, il s'est assumé en te répondant. Mais à sa place, lukan d yiwen d nekkini, je te répondrai pas parce que je trouve que c'est lâche. Au lieu de parler des idées, vous parlez des gens maintenant. C'est vraiment grave. Awal-iw yekfa, ay Agawa, tanemmirt. D acu i yeǧǧan di ṣubbeɣ-ten, limer qqimen d ameslay ɣef Muḥemmed akked Ɛica, tili ad ten-neǧǧ asmi d gma akked tawacult-iw i ten-iceɣben. Donc, ṣub. Ṣṣab lḥeqq, tu as raison. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ dagi. Tanemmirt a Yazal, tanemmirt i keččini, tanemmirt i kečč i d-isfeqden. Lewnis Rebel, ansuf yes-k, azul. Azul a gma Agawa, azul i watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ, kul azul akk i wigad i d-isellen. Tanemmirt imi ɣ-tefkiḍ asiweḍ a gma Agawa. Sliɣ iger-d asteqsi, puis ad k-iniɣ, en quoi ça te dérange, toi, en tant qu'un athée, Riḍa Lkabir? Riḍa Lkabir, ce n'est qu'un échantillon, un petit exemple deg usekkak i yellan di tneslemt. U yerna, je pense, Lqerḍawi, c'est une référence. Ttaṭṭafen-t comme une référence. Ad nruḥ ad s-nsel i Lqerḍawi d acu d-yenna ɣef Riḍa Lkabir. Neɣ tu te connais xir Lqerḍawi, neɣ amek? Ma kinin ay d-ɛerfen ccariɛa lislamiyya, kinin ccariɛa lislamiyya, Lqur'an zaid ssunna zaid ijtihad lfuqaha. Ata ad ruḥeɣ ihi, Lqerḍawi d lfaqih, ad k-iqqar Riḍa Lkabir yaǧuz. Neɣ keččini a pirate, neɣ a waɣzen, teɣram 10 laḥadit di Ṣaḥiḥ Lbuxari neɣ di Ṣaḥiḥ Muslim, ad k-sleɣ i keččini, ad ǧǧeɣ Lqerḍawi. Lqerḍawi d ddin Ṛebbi, i netta umi ad sleɣ, mačči keččini umi ad sleɣ. Uya asteqsi d-iger gma-tneɣ Aferciḍ. Iger-ak-d asteqsi. Tugiḍ ad d-terreḍ axaṭer d aberkan af ucebḥan, ur tezmireḍ ara ad tnekreḍ. U yerna teẓriḍ belli ukan ad s-d-terreḍ, ur tezmireḍ ara, la stratégie yesɛan, ad d-asen, ad d-ɣreḍ lḥaǧa, ay d-yefka, mačči d le sens-nni tfehmeḍ keččini. Ilaq ad k-d-yefk un autre sens. Ilaq ad tfehmeḍ à sa façon. Non, xaṭi, ssneɣ taɛrabt, ad ruḥeɣ ad d-ɣreɣ lḥadit, ad t-fehmeɣ s taɛrabt-nni ssneɣ akkenni. Neɣ je suis obligé ad rǧuɣ pirate i d-yini lḥadit-agi wakka wakka, ṭixret i werqeɛ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tineslemt akka i tella, nekkini qebleɣ-tt, ikfa wawal. Tanemmirt-nwen a yemma Agawa. Tanemmirt a Lwennas, tanemmirt i kečč i d-isfeqden. Ad s-nefk awal i Aksil Tmazirt Umalu. Azul fell-ak a Agawa, azul. Ansuf yes-k, azul keččini. Ass-ik d ameggaz, azul. Ngerrez, i keččini amek tettiliḍ? Ça va, lliɣ ad smeḥsiseɣ kan, ad ttḥessiseɣ, après, ulin-d sin-nni. Ils m'ont obligé d'aller ad mmeslayeɣ, yečča-yi-d wul-iw. Ini-d, atan wawal ɣur-k, ansuf yes-k. Tamezwarut. Tamenzut, inselmen ɣidden, inselmen d, akken qqaren, la conscience-nsen, déjà tebloki, ur tt-ssexdamen ara. Nini ɣur-sen tineslemt tebda-d, ddunit, c'est comme si tebda-d di le 7e siècle. Mi d-ilḥeq l'islam i d-tebda ddunit. Exactement, exactement. Inselmen, c'est ce que je remarque, ttwaliɣ akk les lives, ugad i ixeddmen ɣef les religions, ineslem, mi ara yettmeslay, ttfiqiɣ-as din din belli netta ddunit tebda si risala nabawiya. Mi ara k-yini yiwen, sin-nni d-ipuẓan la question-nni, yiwen acu t-yeǧǧan yettruḥ ara weltma-s, ar yemma-s. Dinna teẓreḍ amdan-agi ur yeɣri ara, tagi yiwet. Il a jamais yefteḥ taktabt, en dehors de, ahat iruḥ ar uɣerbaz obligé, imawlan-is ar lakul, u mi ara iruḥ ar lakul yeqqar ara ad yefteḥ taktabt, netta lmux-is atan di tektabt-nni n Muḥuc. U baqi akk ad teɣreḍ tiktabin. Nekkni déjà s Leqbayel. Asmi d-usan inselmen-agi, ufan-aneɣ-d une civilisation. Ufan-d ndewwic, ufan-d nesɛa les toilettes, ufan-d di Constantine, lǧiha Icawiyen, les palais. Lǧiha l'Aurès, ufan-d les palais. Nitni mi ara aqiḍun déjà, difficilement sawaḍen ad sbedden aqiḍun. Sfaḍen ma ḍergen s yeblaḍen, iẓẓanen akk ttwezzaɛen-ten akk deffir-sen. 5 minutes plus tard, ad tafeḍ agulaf n yizan akk d warẓeẓ-nni tabaɛen. Mi d-leḥqen l'Afrique du Nord. Ur ẓrin ara la civilisation égyptienne acḥal tebɛed ɣef tneslemt. Est-ce que tufiḍ-d keččini un historien? Platon yura. Acḥal les philosophes grecs neɣ Rome i yettarun ɣef les civilisations avant l'islam. Est-ce que ddren-d un peuple, akin par exemple les Berbères, nufa-ten-id ttaɣen yemma-tsen, ttezwaǧen akked yessetma-tsen? Neɣ akin nufa-d les Égyptiens-agi xedmen akka, xedmen akka, ǧǧan-d tiktabin. Déjà l'islam aṭas i d-yuker di tektabin n les philosophes. Asmi ruḥen yinselmen ar l'Andalousie, di l'Andalus, yella yiwen Ɛebderreḥman Ṭerwa-agi, Ɛebderreḥman Ṭerwa-agi, wagi c'est un des commentaires dagi twalaɣ yerna ɣriɣ même taktabt fell-as dagi di Marikan, History Channel. Ɛebderreḥman Ṭerwa si Damas asmi d-iruḥ ad yefru la guerre civile i yeḍran gar Leqbayel akked Waɛraben, gar Leqbayel akked, ad d-iniɣ, il vaut mieux ad d-iniɣ les Berbères akked Waɛraben. Axaṭer imaren, ma d-tiniḍ lweqt-nni, les Berbères i iruḥen nnuɣen mi zegren la péninsule ibérique, d les Berbères 99%. Ulac Aɛraben, ugar yettmeslayen une langue étrangère, wwin-t-id si l'Égypte, neɣ ansi nniḍen, ulac Aɛraben. Xaṭer Aɛraben ur ttnaɣen ara, ur ttagaden, ttnaɣen merra Suriyen, mu Suriyen ara ur ttruḥen ara dinna. Ceggɛen les Berbères zegren, asmi zegren les Berbères ar dinna, ruḥen ceggɛen-asen-d lxalifa si le Moyen-Orient, ceggɛen-asen-d ugaden-nni bac ad ten-ḥekmen. Tekker la guerre civile dinna. Tekker la guerre civile, anwa i sen-tt-yefran plus tard? D Ɛebderreḥman Ṭerwa, Ɛebderreḥman amezwaru, yella Ɛebderreḥman Ṭerwa-agi, de toute façon, d netta i d-iruḥen si Damas. Nnan-d winna daɣen tameṭṭut, winna baba-s d aɛrab, d ineslem d aɛrab, yemma-s d tamaziɣt, l'Afrique du Nord. Ɛebderreḥman Ṭerwa-agi xtaren-t-id zeɛma, comme quoi il vient de deux cultures, parce que c'est une guerre din i yeḍran gar les Berbères akked inselmen-nni n ccerq. Bac ad ten-kksen si leḥkem. Les Berbères nnan-as amek nennuɣ, nusa-d dagi nenɣa des milliers, des milliers. Di la péninsule-agi ibérique i nenɣa, après i d-ceggɛeḍ yiwen n lxalifa i iḥekmen dagi nekkini. Ayɣer ur nesɛi ara irgazen? Kkren-d fell-asen, fkan-asen, nɣan-ten akk, s kra n win i yettmeslayen ara tamaziɣt nɣan-t. Asmi slan di ccerq, ceggɛen-d Ɛebderreḥman Ṭerwa-agi plus vite, iruḥ-d yezger-d, ini-asen a weddi voilà. On va arrêter. On va, ad nemsemsawit. Après, yejbed-d kra sya, kra sya, yeḥbes la guerre civile-nni tkalmi. Tkalmi, acu yexdem, iruḥ yewwi-d akk tiktabin akk les Romains n Rum. Yebna une bibliothèque dinna. Ruḥen wwin-d akk tiktabin yettwarun s latin, yettwarun s le grec, irkelli, ini-asen, yewwi-d yiwen n, ttuɣ isem-is, yeɣra waḥed quatre neɣ ma cinq langues, gar-asen i yella ineslem-agi, ini-as i d-terǧmeḍ akk, i d-terǧmeḍ akk tiktabin-agi, la philosophie-agi grecque akked les Romains akk yelhan, i d-terǧmeḍ akk taɛrabt. Din i k-nnan Waɛraben zik, heddren qqaren-ak ufan-d iselman sɛan lɛilm. D tiktabin akk i d-xedmen, rran-tent s taɛrabt, u si taɛrabt-nni lweqt-nni, syin aṭas n les idées i d-kksen, rran-tent ar daxel, rran-tent ar daxel n Lqur'an. Ar daxel n lḥadit, ar daxel n, kksen-d akk les idées syin. Tagi yiwet, tis, qqaren, asmi d-wwḍen l'Afrique du Nord. Ɛeddan-d ɣef la civilisation pharaonique, acḥal deg wasmi tella. Ugad-agi, les pharaons, la civilisation-nsen, lḥemmamat, les douches, les piscines, anda ttɛummun, acu lḥal, acu, les Romains, acu la civilisation. Inselmen, alors ɣid n 17e siècle i tebda ddunit, netta ddunit, si des siècles, des siècles, des siècles, l'humain yessen d acu yelhan, d acu n diri. La religion, ulac acu d-tewwi. La religion, surtout tineslemt, tusa-d tewwi-d ayen akken n diri i wakken ad terr tyaǧuz. Axaṭer l'être humain zik yesɛa les principes, yesɛa laxlaq-nni s-qqaren, le comportement, le bon comportement. Alors, llant leḥwayeǧ ur yezmir ara ad t-yexdem. Ur yezmir ara ad t-yexdem, yusa-d lislam i wakken ad k-iḥellel ad txedmeḍ lecɣal-nni. Zik amdan yettaɣ yiwet tmeṭṭut, généralement, nekkni si zik am Leqbayel, nettaɣ yiwet tmeṭṭut. Yusa-d lislam, yenna-yasen xaṭi, tzemrem ad taɣem tlata, tzemrem ad taɣem rebɛa. Zik tameṭṭut, di la culture berbère, tezmer ad tuɣal ad teḥkem am Dihya, asmi d-usan d'ailleurs. Anta i iḥekmen? Anti ten-yennuɣen asmi d-leḥqen, Dihya-agi terfed leslaḥ, tettnaɣ-iten, tmaṣakar-iten, wehmen, ɣid n taseḥḥart. Nnan-as tagi c'est un diable. Daymi s-semman Kahina. D'ailleurs, je demande à tous les Kabyles i yesɛan. Nekkini weltma sɛiɣ weltma semman-as Kahina. Les parents ɣur-i ur ssinen ara. Nniɣ-as, nniɣ-as ad tbeddel isem-is. Leqbayel akk ukan sɛan deg uqerru-nsen fehmen, win s kra n win yesɛan tameṭṭut-is, yelli-s neɣ weltma-s Kahina, ḥat Lamir ad t-ibeddel ad t-yerr Dihya. Kahina d takehhant. Akehhen d lɛib. Seg wawal, amek i s-yenna usefru-nni yiwen n taddart-iw ɣef le corbeau, le renard. Yenṭeq mi s-d-ikkes tafermact-nni, i s-d-ikkes tafermact-nni, wwin-a deg uqemmuc-is, yečča-tt wuccen, yenna-as, kečč d lḥayawan i yefkan laman, nekk si lǧiha-w d tmesxir, deg wasmi d-kkreɣ d akhan. S kra n win i yi-yecban, yettɛic s win d-ittcekkiɛ. Tanemmirt ay Aksil. Ay Aksil, ad d-yezzi cwiṭ wawal wakken ur ttxiqin ara watmaten i d-yulin. Qqim yid-neɣ, cfu i wawal-ik. Ad d-rnuɣ kan yiwen wawal ad ruḥeɣ, ad d-rnuɣ kan yiwen wawal ad ruḥeɣ. Vas-y, ma yella ur teẓriḍ ma ur tettɣimaḍ ara, vas-y, Alors, dagi, c'est des exemples. C'est des exemples. I bɣiɣ ad sen-d-fkeɣ belli tineslemt ur d-tusi ara i wakken ad k-terbi, tusa-d ad k-tekkes terbiya-nni. D'ailleurs, walit, la preuve, tekkes-awen la culture, tekkes-awen la langue, tekkes-awen les traditions, d acu d-yeqqimen? D acu d-yeqqimen akka tura? Qul huwa Allahu. La preuve, tusa-d tekkes-awen kullec. Tebɣa-wen-terr ayen akken n diri yelha. Dayen. Tanemmirt ay Agaw. Tanemmirt i kečč i d-isfeqden, ay Aksil. Tanemmirt i kečč i d-yulin ar ɣur-i. Tanemmirt. Gaya, ansuf yes-k a Gaya, azul. Azul fell-ak, ay Agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Tanemmirt. Zgelli sliɣ-d ayen akken i d-yenna akk Uferciḍ, aḥadit-nni i d-yesred akkenni. Alors dinna bɣiɣ ad d-iniɣ, lukan asmi i s-yenna arḍiɛih, ẓriɣ belli d ameqqran, أعلم أنه كبير. C'est-à-dire, dinna, imagine-d la scène, amek ara d-ini, c'est-à-dire, imagine-d la scène, ad yili direct le contact physique. Autrement, yezmer ad s-yini, nawilih, neɣ ad s-yini, asqih من لبنك, neɣ ناوليه من لبنك. Imi d-yeḍsa, alors, imagine-d la scène, amek ara d-teḍru. Ad yeḍru direct le contact physique, ad d-yeṭṭeḍ direct si tebbuct-is. Alors, ɣef annect-agi, je pense, i lukan yili lmeqsud-is mačči d tuṭṭḍa, tili ad s-yini ameslay nniḍen, nawilih, neɣ أشربيه. D acu ssneɣ nekki? Neɣ أشربيه, voilà, annect-agi ssneɣ, yeɛni, di taɛrabt. Alors, d waki bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen, ad d-greɣ yiwen usteqsi, ma yella ulac uɣilif. Ah, bien sûr, atan umikru ɣur-k, oui. Tanemmirt. Sliɣ yiwet n lfetwa neɣ d ameslay ar Ccix Lfawzan, ayen yeɛnan lmurdan, arrac imecṭaḥ, yenna-ak أشد فتنة من النساء. Dagi bɣiɣ ad ẓreɣ kan, yeɛni, ayɣer i d-udren ayagi ameslay-agi, lwerdan, est-ce que, yeɛni, sɛan l'envie n sexe, lwerdan-nni? D winna. Mecṭuḥit, cebḥen, werɛad, yenna-ak ukad werɛad i d-semɣin ccɛer, yenna-ak ukad-nni أشد فتنة من النساء. Yeɛni, d acu d lmeqsud-nsen deg wannect-agi? Belli iweṣṣa inselmen, yenna-yasen ɣur-wat arraw-nwen, ḥadret-ten seg inselmen, axaṭer ayen ttwalin deg-sen yeɣleb ayen akken ttwalin di tilawin. Exactement, d annect-agi i fehmeɣ seg-s nekkini. Ah bah oui. Yenna-ak أشد فتنة من النساء. Akka i t-id-nnan s lterme-agi. C'est-à-dire, nitni ad twaliḍ, voilà, les musulmans-agi ccɣel, ad d-tiniḍ, c'est un estomac, juste ssnen lmakla akked le sexe. C'est un estomac monté sur un sexe. Ur sɛin ara allaɣ, ara iriẓunin, neɣ ad sxedmen allaɣ-nsen i wakken akken llan, akken i tella la réalité, neɣ amek i ilaq ad yili umdan. Alors, tanemmirt, d annect-agi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt imi tefkiḍ awal. Aẓerẓur, ansuf yes-k, azul. Aẓerẓur, il faut activer le micro. Ha nceggeɛ-ak-n tinubga. Donc, Aẓerẓur, tlata, sin, yiwen, ulac. Aferciḍ, atan srid ɣur-k. Tanemmirt ay Agawa. Acu kan, c'est incroyable, nekkini sɛiɣ daɣen asteqsi wayeḍ, puisque attan kan akk di ccedda, belli kan rriḍaɛ-agi mačči seg idmaren, tihin wihin. Acu kan, ur fhimeɣ ara tasedda, acimi tasedda ɣur-m, ɣ-gezmen srid. Fais attention. Suref-iyi a Ferciḍ. Ur fhimeɣ ara acimi inselmen-agi, dqiqa. Ur fhimeɣ ara acimi inselmen-agi walan ccɣel-agi yeqbeḥ, axaṭer ur sɛin ara kra n nneṣ. Ma yella kra sɛan kra n nneṣ, ama di Lqur'an, ama di Ssunna, i d-iḥeṛṛmen argaz ad yeṭṭeḍ si tebbuct, ad aɣ-t-id-fken. Ulac, ur walaɣ ara kra n nneṣ i d-iḥeṛṛmen ccɣel-agi. Fket-aneɣ-d kra n nneṣ, puisque kullec ad leḥḥu, ay leḥḥu s nnuṣuṣ. Nuɣal ccɣel iɣersiwen. Ha? Fket-aneɣ-d nneṣ i iḥeṛṛmen lfiɛl-agi, ama di Ssunna, ama di Leqran, belli argaz c'est interdit ad yeṭṭeḍ si tebbuct n tmeṭṭut. Imi yella-d Muḥemmed imeslay-agi, non. Au contraire, yettwatebbet belli Muḥemmed yenna-yas i tmeṭṭut suṭṭeḍ. Acu ur fhimeɣ ara tarewla-agi? Ur fhimeɣ ara tarewla-agi, ur nesɛi ara lmeɛna. Ur tesɛim ara kra n lḥuǧa. Lḥuǧa i yellan d Muḥemmed i s-yennan i tmeṭṭut suṭṭeḍ. Mi bac kan tefkem nneṣ, aniga i d-yenna Rebbi neɣ Muḥemmed, ur ilaq ara teṭṭeḍ si tebbuct n tmeṭṭut, ulac. Ulac. Tis tnayen, ass-agi en 2025, ad d-greɣ un défi, ad d-greɣ un défi. Ma yella yiwen yezmer ad isew ayefki n tmeṭṭut, i yellan d amdan, i yellan majeur i vacciné, efk-as-d lkas, ha, lkas par exemple, ini-as wagi d ayefki n tmeṭṭut, sew-it. Ad nẓer ma ad d-imɛuqqi, neɣ ad d-yerr, neɣ ad t-isew. Je défie quiconque ad d-isellen ass-agi, ma yella yezmer ad isew ayefki n tmeṭṭut di lweqt-agi yella akka en 2025, ad d-yali, ad d-yini ay Ferciḍ, nekk zemreɣ ad sweɣ ayefki n tmeṭṭut, uma di lkas. A sidi, a sidi, ad d-nini belli ccɣel-agi ur yegzist ara, tfi-yas-d lkas, ulac tuṭṭa n tebbuct et tout. Ass-agi en 2025, argaz yezmer ad isew ayefki n tmeṭṭut daxel n lkas, yerna ur yettesmumi ara, yerna ad t-isew normal bla ma yerra-d. Atan, Agawa, isteqsiyen i d-nniɣ nekkini, ahat ad tili tririt fell-as. Tanemmirt, ay Ferciḍ. Yuli-d yid-neɣ Iflis neɣ Iflisen. Ansuf yes-k, azul. Il faut activer le micro, Iflisen. Ha nceggeɛ-ak-n tinubga, ma yella d winna i d ugur. Tlata, sin, yiwen, ulac Iflisen, dommage. Karim, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ uqbel, atan ihi, Karim, si, tuli-d Ṭawes. Vas-y, a Karim, ma yella kra tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ay, vas-y, vas-y, ttḥessiseɣ-awen-d. Ma yella kra kan. Attan ihi, ɣur-m a Ṭawes. Azul, ansuf yes-m. Azul a Yigawa, azul, azul a Ṭawes. Akka dagi. Ansuf yes-m. Sincèrement, ttḥessiseɣ-ak-d deg uxeddim, mazal-iyi d'ailleurs deg uxeddim, c'est pour ça que je pouvais pas monter plus tôt. Ad d-rreɣ kan ɣef les commentaires, llan widak i k-yennan, comment ça se fait, c'est-à-dire, c'est pas un argument ara d-tefkem a Leqbayel. Comment ça se fait, Aïcha, elle n'a pas eu d'enfant, elle n'a pas, c'est-à-dire, amek i tezmer ad tesɛu Ayefki deg idmaren-is. C'est un phénomène qu'on peut, ça existe. Ça existe que tameṭṭut, par exemple, tezmer ad tesɛu ayefki, hein, tezmer ad tesɛu ayefki, ad tesɛu des écoulements anormaux, akken i qqaren akkenni, deg les seins-ines. Ça s'appelle la galactorrhée. La galactorrhée, donc, amek i tezmer tmeṭṭut ad tesɛu ayefki? Dans le cas n Ɛica akked tidak-nni i toblige akkenni ad ssuṭḍent irgazen, c'est que à force de stimuler le sein, dans certains cas, yezmer ad d-tefk akken ad d-ččaren idmaren n tmeṭṭut. Voilà. Donc, tagini, c'est une réponse i widak i k-iqqaren comment ça se fait. Déjà, wagi l'argument ad nefk, amek nezmer ad nefk l'argument-agi inselmen, amek Ɛica ur tesɛi ara dderya, ur tesɛi ara, donc elle peut pas tessuṭṭeḍ, ulac, ur tesɛi ara ayefki. Ça peut, wagini, c'est pas un argument ara nefk. Voilà. Dans un autre, imi ara k-yini, amek keččini ur tezmireḍ ara ad, je vais le mettre entre parenthèses, hein, la ḥaya fi ddin akken i qqaren, amek keččini ur tezmireḍ ad tnekḥeḍ yemma-k, amek keččini ur tezmireḍ ara ad, en tant que d ameqqran, ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ idmaren n tmeṭṭut, neɣ ad, bah, c'est parce que c'est la, izwer leɛqel, izwer, d aqbayli i telliḍ, d taqbaylit i lliɣ, je ne peux pas, nekkini, ad ruḥeɣ, tout simplement, ça fait partie de la nature, lɛebd akken i yella. Imi yefka-yak-d la raison, ini-k parce que kečč imawlan-ik d inselmen. Ala, yerna-yi-d asteqsi, amek akken i d-yesteqsa akkenni, objectif, neɣ meḥsub ayen akken ad as-d-qqareɣ, meḥsub ata yeffeɣ i la réalité. Ayen akken ad as-d-nniɣ, am akken yeffeɣ i tidet. Netta d tidet ad as-d-qqareɣ, kečč d aqbayli, ṛebban imawlan-iw s teqbaylit, mačči s Ṛebbi n tektabin, d tidet ad as-d-qqareɣ. Exactement. Keččini ay Agawa, widak merra yellan, widak yettɛuzzun taqbaylit-nsen, ils n'ont pas besoin d'un texte bac ad sen-iḥeṛṛem, hein, ad sen-iḥeṛṛem yemma-tsen, neɣ ad sen-iḥeṛṛem, neɣ ad sen-iḥell ad ruḥen ad ṭṭḍen idmaren n tmeṭṭut alors que sɛan cclaɣem. Ça n'a pas de sens. Alors que nutni, ilaq-asen un texte, ilaq-asen un texte ara sen-iḥellen, ilaq-asen un texte ara sen-iḥeṛṛmen. Ils n'osent jamais utiliser allaɣ-nsen. Neɣ, amek ad d-iniɣ, on va dire la nature en tant que telle, la nature humaine, même si parfois ttilin widak yellan malades, widak nekkini, même d aqbayli, même d aqbayli, ad d-nini, c'est un athée, c'est un, iruḥ, iṭṭeḍ idmaren n tmeṭṭut d uclaɣem, nekkini wagi ad s-semmiɣ, neɣ ad iruḥ ad inkeḥ yemma-s, wagi ad s-semmiɣ, il est malade. Ilaq ad tawiḍ un asile psychiatrique et puis that's it. Tout simplement. Fait que les arguments i d-ttaken, nekkini ce qui me, anda i yettɣiḍ lḥal, c'est ça. C'est-à-dire, d lɛebd i telliḍ, mačči d aɣersiw. D lɛebd i telliḍ, ad tessexdmeḍ allaɣ-ik. Est-ce que t'as vraiment besoin d'un texte ara k-d-yinin ur k-tḥell ara yemma-k? Est-ce que t'as besoin d'un texte ara k-yinin ruḥ ad teṭṭfeḍ idmaren n tmeṭṭut? Et ad fakeɣ s wannect-agini, dans le, amek ad d-iniɣ, dans le domaine S, neɣ dans le, des relations S, neẓra yakk belli argaz neɣ, bon, la ḥaya ɛla kulli ḥal, akken i qqaren, d acu i d-yesseḍmaɛen argaz, c'est bien les seins et puis son sexe, mais la majeure partie, bien sûr, et puis son postérieur. Mais les seins, ça fait partie des excitations, des choses qui excitent argaz. Donc, tineslemt-agi, ḥala lɛar, ḥala lɛar, ḥala lɛar. Et mi ara sleɣ i uqbayli ad yettdafaɛ fell-as, yerna ad d-yettawi, ad d-yettali s cclaɣem-is, ma yesɛa cclaɣem, je pense pas, yeɛni, s ucamar-is, ad d-yali ad k-yini oui. Hataya ad d-yettargumanti, ad yessiyi amek ara k-d-ifk, amek ara justifier l'injustifiable, din i yettɣiḍ lḥal. Voilà, ya gawa. Merci beaucoup de m'avoir donné l'occasion. Tanemmirt, a Ṭawes, d tidet. Yuli-d yid-neɣ User 82, azul. User 82, il faut activer le micro. Tlata, sin, yiwen, ulac. Ḥasan, azul a Ḥasan. Azul fell-awen, c'est juste, je vais revenir. Aql-i ad wen-d-selleɣ parce que sɛiɣ ccɣel n 7 minutes et je reviens, ok? Ok, Ḥasan, ceggeɛ-d tinubga, ad k-id-ssaliɣ, ulac ugur. Tanemmirt. Ur ẓriɣ a Ṭawes, Tasedda ma tebɣa ad d-tini kra, Tasedda. Tanemmirt-ik ay Agawa, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ciṭuḥ bac akken ad ṣubbeɣ, tanemmirt-ik. Suref-iyi la vidéo i d-sɛeddaɣ ay Agawa, ur ẓriɣ ara belli k-kupin live. Mais la vidéo ulac fell-as. Teẓriḍ-tt-id, je pense, il était en train d'abuser, enfin, il était en train d'embrasser sur la bouche aqcic amecṭuḥ. Les arrac-nni imecṭaḥen à côté, ils étaient choqués. Wagi d ccix lǧameɛ, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ-tt-id la vidéo, mais normalement ttceggiɛeɣ-ak-d akk les vidéos-nni i ẓriɣ akka. Eh ben oui, axaṭer ulac l'aya lqur'aniya i s-d-ikksen ayenni. Limer l'aya lqur'aniya-nni ahat, tili ahat ur t-ixeddem ara. Mais regarde les autres arrac-nni imecṭiṭuḥen, ils étaient choqués msakit. Yiwen deg-sen ixdem-as akka beɛq, am akken zeɛma il a été dégoûté. Yiwen deg warrac-nni, la réaction-is, il était dégoûté meskin. Win nniḍen, il était choqué, il était là, l'autre, yusa-d, il lui a mis directement la bouche fell-as. Sincèrement, ça m'a choqué, ak d-iniɣ tidet. Bɣiɣ kan ad awen-d-poser la question. I wacu d llaben? Est-ce que ayefki n tmeṭṭut mi ara d-iffeɣ deg le sein, yetteffeɣ-d d iɣi neɣ d llaben? I wacu mačči d lḥalib? D lḥalib, mačči d llaben. Ayɣer ɛni tilawin, arraw-nteɣ, nessuṭṭeḍ arraw-nteɣ, yetteffeɣ-d, jamais yeffeɣ-d d, il est caillé. Il a toujours été, c'est un liquide, en plus ça pue. C'est un truc, tura mi d-tenniḍ, poser la question, est-ce que yiwen yezmer ad t-isew? C'est dégueulasse. Nekki arraw-iw ma as-ten-tefkeɣ asmi llan d imecṭaḥ, ma as-ten-sefḍeɣ akken, ak-d-iniɣ, nekki, ça me donne, c'est pas quelque chose de, qui, ur ẓriɣ ara amek i t-sessen warrac imecṭaḥ, neɣ nekki amek i t-swiɣ ar yemma. C'est pas quelque chose de, wagini rnu-t ar lfwa-nni, winna amek i s-qqaren akken, tasa-nni n winna ad ččen akken ara afen akken deg lparadis. Amek i s-qqaren, tasa-nni n lḥut ara afen akken deg lparadis. Nnun. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, xaṭer yiwen ur tt-ittuci, yiwen ur tt-iẓri, yiwen ur tt-ičči. Donc, ɣur-sen nwan c'est quelque chose de, alors là, ça doit être dégueulasse. C'est pas quelque chose de, xaṭer ça sent de loin déjà le poisson, c'est pas une odeur de lɛali, c'est une odeur, nettett-it kan mi ara yeqlu, mais de loin, tu peux pas le supporter. Yiwen ur yettqerrib ar uḥewwat. Il pue. Donc, le lait de bébé aussi, aql-i, nekk ad wen-t-id-iniɣ, c'est dégueulasse. Aql-i nniɣ-awen-tt-id. Donc voilà, ya Agawa, tanemmirt-nwen. Baki ad ken-ǧǧeɣ. Tanemmirt, a Tasedda. Igerrzen akken ma tellam, tanemmirt-nwen. Tanemmirt i kemm i d-isfeqden. Yuli-d. Azul fell-awen. Adib, azul. Axir akk fell-awen. Ansuf yes-k a Adib, azul. Ɛeslama-nwen. Axir ay Agawa, sa. Tesɛiḍ cwiṭ n zzhir a Adib. Yeɛni yettɛeǧiben. Iwa akka. Ay, tesɛiḍ zzhir ad tɛeddiḍ tkeryas, imuṭuten. Ah, justement, deg ubrid i lliɣ. Ḍerref iman-ik cwiṭ s amkan anida yella. Akka, muc ɛedda ar wayeḍ, ad smeḥseɣ ar tixras-agi. Vas-y, ini-d, ad ak-d-nsel, ad nefk afud i yiman-nneɣ, ad ak-d-nsel. Justement, juste la dame i d-yulin akken kan zgelli, i k-yeqqaren, i k-tenna sur l'excitation, icebba ya Rebbi, c'est vrai, mačči d ayefki i t-yewwin, mačči d llaben i t-yewwin wagi. Yessuṭi kan, et puis c'est tout, hein. Tmesxer i yetmesxer fell-as Muḥend, tameṭṭut-agi d-iruḥen ar ɣur-s testeqsa-t, tmesxer i yetmesxer ar ɣur-s. Ulac, yettaḍsa fell-as. Ulac akk d acu as-yini, au lieu as-yini ruḥ ad tettḍadem, neɣ ur ẓriɣ ara est-ce que d yaẓ i yelluẓ, yeɛni mi iruḥ d'ailleurs ad d-yeṭṭeḍ. Mais voilà, au lieu ad ten-iconseiller ad ruḥen ad ttḍaden, neɣ ad ruḥen ad xedmen autre chose, pourquoi ad ruḥen ar tuṭṭḍa, je ne sais pas. C'est malheureux quand même. D ayagi i yellan di tineslemt, siwa sekk-ak. Alors, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa quand même. Tanemmirt a Dib, tanemmirt i kečč i d-isfeqden. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Tanemmirt. Tesɛiḍ aṭas n lberbi. Berzidan, azul a Berzidan. Azul fell-awen, azul ay agawa. Ansuf yes-k, azul keččini. Ak ṣṣbeḥ ttḥessiseɣ-d, ṣafi waḥed azgen ssaɛa-agi, neɣ plus. Ini-d. Lakin ad d-iniɣ par rapport i sin i d-yulin seg dinna atmaten-nni deg Lɛin Imselmen. Ad d-iniɣ, ma akka steqsayen, qqaren d acu i lmaniɛ i wakken ad tnekḥeḍ lummahat. Akka ad d-iniɣ belli deg Lquran nessen akk deg layat, surat Nisa, layat 23, Ṛebbi-tsen yudir-it-id akk i tala, yaya-tsen ur d-yudir ara jida-tsen. Ad d-iniɣ kunwi ma lmaniɛ wakken ur tnekkḥem ara jida-twen, puisque ur tt-id-yudir ara. Atan ihi. Akka i s-nniɣ, nniɣ-as aferciḍ yewwi-as-d asteqsi am winna-ines, iger-as-t-id d tiririt i usteqsi-nni-ines. Err-iyi-d ad ak-d-rreɣ. Yerna nekkini, nekk i d-isteqsa d amezwaru, rriɣ-as-d tiririt. Nekk ugad i yi-d-iṛebban asmi lliɣ d amecṭuḥ, mačči s layat lqur'aniya neɣ linjiliya neɣ lyahudiya neɣ lmajusiya neɣ, non, d taqbaylit. Baba ur yessin ara tineslemt, ur yessin ara la religion, yemma ur tessin ara tineslemt, ur tessin ara d acu la religion. Ṛebban-iyi s teqbaylit. Yeɛni la logique d tagi. Tura ma yettseqsi ɣef leḥwayeǧ-agi, ula kečč ara yi-d f annect-agi, après ad nehder f ayen nniḍen. Atan uksil, tanemmirt a Berzidan, tanemmirt i keččini. Atan waksayel n tmazirt umalu ixdem-aneɣ-d un petit résumé, yesmekta-d belli mačči di lqern wis 7 i tebda ddunit. Yella lqern wis 6 uqbel, wis 7, wis 5, wis 4, ayagi kulli ur yettwaxdam ara. Ur ẓriɣ ara ttxemmam-nsen, axaṭer ulac, ils n'ont pas d'argument, ur setḥan ara s usekkak. Lɛar n Muḥemmed, imi d Muḥemmed i t-ixedmen, ur t-ttwalin ara d asekkak. Acu, ttafen asekkak di tmasiḥit, ttafen asekkak di tewdayt. Dinna ttwalin-t d asekkak. Dagi ɣer-sen, ur tettwehmeḍ deg-sen, ur t-ttwalin ara d asekkak. Tikwal qqareɣ-as amek, ma ttwaliɣ xeddmen ssridat, ad ttmeslayen ɣef udayen, ɣef lyahudiya, ɣef Linǧil, lkitab lmuqeddes, amek akken i yakulli. Qqareɣ-as i tura wigad-agi, amek allaɣ-nsen yettwali, soi-disant, akka gar-asen atacciwin, yettwali asekkak di ddyanat-agi nniḍen. I wagi yugaren dagi ɣer-sen, yugar d amsari s iwawin, ur t-walan ara, neɣ amek? Karim, ahat ma yestufa ad d-yini kra. Neɣ ulac-it. Gaya, atan wawal ɣur-k ma bɣa ad d-tiniḍ. Justement, bɣiɣ ad d-iniɣ d acu dagi ma yella ɣelṭeɣ, corrige-iyi-d. Alors, qqaren-d, يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب. Mais nnan-d, c'est permis, ma d agla yiwen, axaṭer zik yella lexṣaṣ, yeṭṭeḍ ar tmeṭṭut, yesɛan, ma yella yedépassi les 3 ans, neɣ les 4 ans, mbeɛd c'est permis ad izweǧ akked tinna yeṭṭḍen ar yiwet ma teṭṭeḍ ar tmeṭṭut-nni daɣen, neɣ ar yemma-s. Alors, parce que netta yedépassi lḥawlayn-nni. Je pense, normalement akka. Yezmer ad, c'est-à-dire ur tḥerrem ara fell-as, puisque netta asmi yeṭṭeḍ ar tmeṭṭut-nni, yedépassi les 3 ans, les 4 ans, imi yella lexṣaṣ yeṭṭeḍ. Mais acu yessewhamen, ma yella win meqqren, akken tt-id-teqqareḍ keččini, argaz bu claɣem, ad yeṭṭeḍ ar tmeṭṭut n wemdan, umbeɛd winna ad s-yekkes wugur. Ccɣel akken i qqaren, yečča lmal yefreḥ bab-is. Amek ad s-yekkes wugur i winna, axaṭer asma tsuṭi tmeṭṭut-is. Yeɛni daki ur ẓriɣ ara amek, yeɛni est-ce que, amek ara tessexdem deg wallaɣ n winna, ad yertiḥ wul-is, ad s-yekkes wugur, asmi ara tameṭṭut-is ad tessuṭeḍ argaz nniḍen, ad yuɣal ad yekcem fell-as normal. D tidet, d ugur ameqqran. Tanemmirt a Gaya.